Tere hommikust! Et vist on paras aeg pihta alustada. Mul on väga hea meel teid kõiki siin näha. Oluliselt rohkem, kui me esmapilgul või esimesel hetkel ootasime. Arengufondi ülesanne on olla siis Eesti ühiskonnas erinevate kitsaskohtade märkaja ja muutuste käivitaja. Ja mul on hea meel, et teid on nii palju, see tähendab, et me ei ole üksi need, kes otsivad neid kohti, kus on need kitsaskohad või kuidas Eestit muuta paremaks. Ja üks muutus on ka see, et me pidime tänu sellele muutma meie happy houri asukohta. Aga ühisrahastus on selles mõttes üks huvitav teema, et me oleme sellega tegelenud tänaseks umbes aasta. Et me alustasime hästi vaikselt ja salaja. Et püüdsime nagu aru saada, et kui oluline või kui oluliseks võib ühisrahastus kui rahastusmudel nagu maailma jaoks kujuneda. Ja nagu iga uue asjaga on see, et ühel hetkel see võtab nagu hoo üles ja kui on näha, et sellel võib olla nagu suur mõju, siis tegelikult on kõige tähtsam see, et me lepiks kokku mängureeglid, kuidas see mudel toimib. Ja kolm nädalat tagasi me siis kutsusime esimest korda ka kokku ühe ümarlaua, kus me püüdsime regulaatoritega ka aru saada, et kuidas siis ühisrahastus võiks tegelikult meie õiguskeskkonda üldse mahtuda. Ja ühisrahastuse rollist me täna nagu läbi erinevate kõnelejate siin räägimegi. Ja minul nagu selles osas midagi siin nüüd väga detailselt kohe öelda ei ole, las räägivad need, kes seda asja on rohkem uurinud. Aga ennem kui ma annan sõna järgnevatele kõnelejatele, ma tahtsin veel tutvustada ühte inimest, kuna sellised üritused on alati It's all about networking. And here, now I changed for a while in English. Here is one guy, Epi. He's running an organization of crowdsourcing week. And so if anybody wants to talk to Epi and finds that something is interesting, I have his contacts. And if you really want to speak very quickly, then he's here until 10 o'clock. Okay, so this was about Epi. Nii, aga siit ma rohkem aega ei raiskaks, et annaks sõna Aarele, et ole hea. Aitäh, Pirko. Tere ka minu poolt Finance Estonia. Esindajana siin täna tees sellel õnnelikul tunnil seisan või vabandust happy houril. Et kui me räägime siis crowdfunding on ühisrahastus, siis olgu happy hour ka õnnelik tund, et mis siis ikka, paneme kõikidel asjadel eestikeelsed sildid. Ja kellelgi on parem mõte, siis öelge. Mikrofoniga või ilma vist vahet ei ole väga vähe. Sain aru, vabandust. Antka andeks. Jah, ühisrahastuse mudelid on teadu pärast väga erinevad. Ma usun, et saalis on muidugi nii palju rahvast ja väga palju noori inimesi kindlasti oluliselt nooremad kui minad, et võib-olla teavad sest nagu palju paremini, aga eks me kõik teame, et ühisrahastuse mudelid on väga erinevad. On tõepoolest siis mingisuguse hüve või teenuse eest nii-öelda raha andmine, nii-öelda võib-olla puhtalt emotsiooni pealt, olgu nad siis Kickstarterid ja muud platformid, teispidi, kuni ettevõtetele siis laenude andmise või siis aktsiakapitali andmisega, kus tegelikult, kes iganes seda raha läbi platformi annab, peaks midagi teadma investeerimisriskide hindamisest või võtmisest. Nii et üsna lai tegelikult diapasoon. Üsna tore, et me tegelikult nendel teemadel täna siin peatume. Hea on see, et on olemas erinevad kapitali pakkumise alternatiivid. Ja noh, eks me oleme ka näinud numbrite järgi, et see on tõenäoliselt kõige kiiremini kasvav üldse kapitali pakkumise viis maailmas vähemalt viimastel aastatel, protsentuaalselt vähemalt kindlasti. Ja muidugi sellega kaasnevad tegelikult kaks olulist asja. Ühisrahastuse siis arendamisega punkt 1 on olemas ohud, tere Siim. Punkt 2 on tegelikult olemas võimalused. Oht on muidugi seisneb selles, et on võimalus see valdkond üle reguleerida.
ega me tegelikult väga palju ja kaugelt näiteid ei pea otsima, et alles hiljaaegu nimelt ka selline ka rahastamise viis nagu tarbijakrediidid, siis õnnestus erinevate seadusepaketidega viia nagu nii kaugel, et kogu nii-öelda krediidi pakkumine või reklaamimine siis TV-s ja raadios on ära keelatud. Et ma ei taha kindlasti paralleeli nüüd hakata tõmama crowdfunding või ühisrahastuse nii-öelda tulevikuga, aga loomulikult oht on nagu olemas. Ja noh, väga palju tegelikult seisab ka nende platformi omanike arendajate tegelikult õlgadel ja tegevustel. Ehk et siin tuleb tõesti õlad kokku panna. Ja teispidi loomulikult on olemas võimalus. Võimalused siduda edukalt siis ära nii-öelda Eesti selline väga positiivne kuvand maailmas siis e-teenuste, seal kus e-residentsuse sellise vallas ning teistpidi siis erinevate ühisrahastuse platformide arenguga juba siin Eestis. Noh, küsimus on see, et kas me tahame olla nii-öelda selliseks tugevaks alternatiivse nii-öelda finanseerimise keskuseks regioonis või me seda olla ei taha. Kindlasti Finance Estonia toetab seda, et me sooviksime nii-öelda pakkuda võimalikult palju ja mitmekesist kapitali, eriti siis väike keskmisuurusega ettevõtetele ja teistele siis tegutsetele kapitaliturgudel. Nüüd paar sõna sellest, mis on siis käimas olevad Euroopa Liidu initsiatiivid. Et uue siis Euroopa Liidu volinikku Jonathan Hilli juhtimisel üllitas komisjon hiljaaegu veebruari lõpus siis kapitaliturgude liidu siis konsultatsiooni protsessi üllitasid siis nii-öelda green paperi, kus nad ootavad erinevate turuosaliste üldse riigi institutsioonide ja muude siis turul tegutsevate organisatsioonide isikute tagasisidet siis sellele nendele konsultatsioonidele ja tagaside peaks tulema siis kuskil 13. maiks. Eesmärk on luua siis ühine kapitaliturgude liit Euroopas 2019. aastal. Miks seda tehakse? Miks on tähelepanu siis Euroopa Liidus seekord suunatud kapitaliturgude arendamisele? Eelkõige selles, et Euroopa Liit soovib oluliselt mitmekesistada kapitalipakkumist, et ei oleks sõltuv siis ainult ühest finanseerimise liigist, eelkõige Euroopas on see pangafinanseerimine, et oleksid olemas siis nii-öelda erinevad muud finanseerimise instrumentid, võlakirjad või avalikud või mitteavalikud aksjad ja nii edasi ja nii edasi, eriti siis nii-öelda võrduses Ameerika ühendriikidega ja Euroopa tegelikult selles vallas üsna palju maha ja noh, loomulikult soovib Euroopa Liit, et ettevõtjad investeeriksid tänu sellele rohkem ja noh, selleks, et rohkem investeerida, peaks siis neil olema rohkem võimalusi. Eriti on see keeruline kindlasti väike keskmisuurusega ettevõtetel, kus esineb siis päris palju barjääre ja takistusi selleks, et kapitali oma tegevusse kaasata, aga noh, teadupärast on väike keskmisuurusega ettevõtted just need, kes tegelikult majanduskasvu peamiselt loovad ja uusi töökohti. Nii et need kaks asja, mitmekesisem kapital ja turgude efektiivsem toime on need kaks tegelikult märksõna, mis siis sellest nendest konsultatsioonidest peaks välja tulema. Ja mitmekesisema kapitali pakkumise all on tegelikult ka küsimus turusaalistele ühisrahastuse kohta. Ehk et kas siis millised on praegused, ütleme siis nii, arengutakistused ühisrahastuse arendamiseks eelkõige just üle piiride. See on see nii-öelda see nagu võtmekoht, et ühisrahastuse platform on tegelikult ju väga palju positiivne, et ka Eestis päris palju loodud. Aga kas seda on võimalik siis kuidagi laiendada üle piiride, kas seda on võimalik siis nii-öelda kättesaadavaks teha kõikidele soovidele Euroopa majandusruumis, see on nüüd see küsimus, millele tegelikult ka komisjon ise otsib vastuseid. Ja kindlasti meie siis turuosalistena, mitte siis võib-olla nii-öelda ainult Finance Estonia või ainult rahandusministeerium või,
või kitsalt keegi veel teine, et me kõik saame tegelikult siin panustada ja öelda ka oma selged arvamused ja seisukohad välja, mida siis ka komisjonile esitada ja me oleme valmis neid seisukohti ja arvamusi ka konsolideerima. Nii et küsimus on, et kas siis Eesti võiks olla selline koht nii-öelda ja atraktiivseks kohaks siis erinevate platvormide, ühisrahastusplatvormide selles mõttes tegutsemiseks või mitte, kindlasti toetame seda, soovin teile väga häid arutelusid ja ettekandeid ja annan kohe sõna edasi järgmistele kõnelejatele, kes on järgmine peale mind. Kristjan, oled sina. Nii, läheme siis nüüd edasi teemadega, mis lähevad ühisrahastusse sisse. Ja mina räägin nii-öelda kõige esimesena sellistest päris finantsteemadest selle läbi, et ma mõtlesin, et räägiks päris laialt. Ehk et pärast meil on ka kolm ettevõtet siin rääkimas detailselt, kuidas ettevõtlus seda probleemi näeb. Ma võtaks nüüd korraks veel sammu tagasi ja vaataks seda, mis moodi see kõik maailmast paistab. Ja esimene pilt, et kui me vaatame tegelikult üldseme interneti ja tehnoloogia arengut, siis näeme, et just kui need uued lahendused, mis on olemas, Ja see ajatelg siin juures, näeme, et kogu aeg see tempo, kui ka lahenduste arv kasvab. Ehk et tegelikult selline e-innovatsioon kiiruses kogu aeg muutub ja läheb järjest kiiremaks. Alustati juba sektoritest, mida on hästi kerge ja kus regulatsioon on väike, lihtne muuta ja täna ollakse jõudnud siis nendesse sektoritesse, kus innovatsioon on vaevaline, kuna sektorid on jäigad, olgu selleks siis finants või näiteks ka meditsiin. Ja siia juurde panin ühe graafiku. See on nüüd Ameerika pankade return on equity, ehk siis kasumlikkus. Ja näete, et tegelikult siin on pärast seda kriisi ajal toimunud järjest kukkumine ja selline vana reaalsus on jäänud, ma arvan, igaveseks ajalukku. Miks ma need pildid kokku panin? Ma olen näinud nii-öelda oma tööga seotult nii päris suurte pankade köögipoolt kui ka siis sellised ärksaid startupe, kes selles valdkonnas fintechis tegutsevad. Ja see maailm on väga-väga erinev. Miks ma seda välja toon? Tegelikult, kui ma arvan, et see oli umbes 2008 aasta ja kriis oli just lahvatanud, oli ka selline Eesti finantssektori arutelu, ja siis ma ütlesin seal ka välja, et ma arvan, et mis juhtub on see, et kriisi tulemusena nüüd regulatsioonid karmistatakse ja karmistatakse ilmselt üle. Ehk et tegelikult see on sageli, mis juhtub, et sa nagu, kui reageerid, siis reageerid üle. Paljud nagu ütlesid, et võib-olla see liigne hirmutamine tegelikult see on juhtunud, et täna finantssektori regulatsioonid on läinud nagu üsna karmiks. Pankade kasumlikkuse vähenemise üks põhjus ongi see, et tegelikult väga suur osa nende tööst läheb regulatsioonide järgimisele ja ühe lääne suure panga mitmed juhid tegelikult on öelnud, et peamine ülesande lähiaastad on nüüd väga hästi normatiividele vastata. Nüüd kui üks ettevõte ütleb, et meie peamine ülesande on väga hästi normatiividele vastata, kas see ettevõte teeb innovatsiooni? Oi ei. Ei tee. Ehk et tegelikult selle mõte ongi see, et finantssektoris, kui ma vaatan ka nagu ringi, siis väga paljud sellised ärksad inimesed sellisest staatilisest keskkonnast lähevad otsivad midagi muud, et pankadest on väga palju ka tarku inimesi, mitte ainult Eestis mujal ka ära läinud. Mis tähendab seda, et mina arvan isiklikult, et finantssektor muutub tohutult järgneva 10 aastaga, aga seda innovatsiooni ei vea mitte pangad, vaid vead välised osapooled. Ehk et tegelikult pankadel on nii palju tööd selle olemasoleva süsteemi juhtimisega, et innovatsiooniks esiteks on vaja teissugust natuuri, et mitte sa ei taha normatiividele vastata, vaid sa tahad midagi muuta, midagi paremaks teha. Ja teiseks peab see olema ka keskkond seda nii-öelda väga paljudel, kui me vaatame startupe, mis tegutsevad finantssektoris, siis nad otsivad just kohti, kus regulatsioon ei ole nii tugev ja muudavad sealt kaudu. Nii et tegelikult, kui me räägime fintechist, ehk finantsümbritsevad tehnoloogiast, siis võibki vaadata, et siin keskel on finantssektor, ümber on näiteks see sama ühisrahastus, crowdfinancing, lending, siis näiteks maksed, kus ma arvan, et muutused saavad olema ka samuti väga suured, cryptocurrency, siis kõik võimalikud investeeringutega seotud asjad, ka investeerimine muutub maailmas. Ja seda vaadates tegelikult võib öelda, et finantssektor on siin keskel ehitanud seda müüri enda ümber, aga tegelikult väljast igalt poolt teda tegelikult rünnatakse, siis klassikalist finantssektorit. Tegelikult see fintech on ka ju finantssektor, et ta on lihtsalt tehnoloogilis. Nii et selles mõttes väga suurte muutuste aeg on ilmselt eesseismas ja küsimus nüüd kuidas, ehk et mis saab. Ja panku võib vaadata kui infomonopoli tegelikult. Et pangad iseenesest
nende äri kõige suurem eelis on see, et nad teavad, kellel on raha üle, nad teavad, kellel on raha puudu, viivad kokku. Ants tahab 0,3%-ga hoiustada, Mati tahab 18%-ga tarbija krediiti võtta, sinna vahel jääb päris mitu protsenti marginaali. Nii et, et see ongi tegelikult ju olnud ajalooliselt nagu suur eelis, et sul on tohutu infomonopol selles suhtes. Ja tegelikult tehnoloogia seda hästi järsult praegu muudab. Ehk et mida tegelikult crowdfunding ka ühisrahastus tegelikult on, ta viib need pooled kokku palju efektiivsemal viisil. Ehk et ilma tohutu infrata, mis pankadel on, ja ta saab seda teha selle läbi kiiremini ja odavamalt. Ehk et tegelikult meil on fundamentaalne muud põhjus, miks see muutus tegelikult toimub, miks ühisrahastus nii kiiresti kasvab. Ja ma arvan, et see infomonopol muutubki. Ehk et tegelikult pangad ei kao kuskile, kuid nende äri iseloom tõenäoliselt muutub väga palju. Et see infomonopoli kadumine tegelikult muudab seda kogu kontseptsiooni. Ma leidsin ühe PricewaterhouseCoopersi pangandusanalüüsi, kus nad nii-öelda prognoosivad 2020 suunda. Ja pangad ise ütlevad, et võib-olla sellised kuus hästi tähtsad teemat on siis innovatsioon, informatsiooni eelis, siis kliendikeskne mudel, lihtsustamine ja siis nii-öelda riskide juhtimine see ka. Aga tegelikult need kolm erinevat joont näitavad siin. Esiteks, kui tähtis see on, see on see kõige esimene. Teine joon on, kui suurt investeeringut sinna plaanitakse. Ja kolmas on see, kui valmis selleks ollakse. Ehk et öeldakse, et mega tähtis 70% pankadest ütleb ja teha tahab seda 10 või 20. Ehk et tegelikult see näitabki seda, et sisuliselt muude asjadega on tegevust nii palju, et nende, noh, või kui öeldagi, et pankadelt, et toote lihtsustamine, siis kui palju lihtsamad on täna need startup tooted võrreldes pankade omadega, et just kui, noh, tegelikult see on ilus lause, aga reaalsuses tegelikult see lihtsustamine tuleb mujalt. Mõned näited veel numbrite kohta, et Aare ütles hästi, et palju noori inimesi saalis. Ja tegelikult see on statistika, mis näitab, kui suur erinevates maailma riikides või piirkondades, kui suur protsent inimestest oma nii-öelda jaepangas omavad positiivset kogemust selle teenusega. Ja see ülemine või heledam joon näitab keskmist või ülejäänud ja siis see madalam joon või tähendab tulp näitab tegelikult nende millenials või siis inimesed, kes on sündinud seal 80-90-ndatel, nende nagu rahulolu. Need inimesed näevadki maailma hoopis teistmoodi, tegelikult meil kogu aeg kasvab peale maailmas klientuuri, kes ongi harjunud maailma teistmoodi vaatama ja nad ei ole rahul sellise klassikalise teenusega. Meie vanemad vanaised tahavad kindlasti raha pangas hoida, aga kui küsida nüüd üldse inimestelt tervikuna ka, et kas sa oleksid valmis näiteks pangandusteenused kasutama, kui need osutaks näiteks Square, Apple, Google, Amazon, siis nad ütlevad päris suures osatuses, et jah, tegelikult. Ja see on keskmine, mitte isegi noorte hulgas. Nii et tegelikult see näitab seda, et kui nüüd mõelda korraks seda keskkonda, et kui nüüd Apple ütleks, et me hakkame makseid vahetama üks hetk, kui meeletu kliendi baas neil on, et tegelikult see tähendaks seda, et kui sa ütled, et me oleme siin kohalik pank, kes ka seda teeb, see Apple eelis võib seal olla tohutu, ma nagu näen, et nad töötavad selle suunas täna väga tempokalt. Kui Apple on pangandus teints olemas. Ja, nii et see on nagu need sammud valmistatakse ette, aga nad kohati võtavad selliste hiinlaste väga pika vaatega rahuliku positsiooni, et seal ei tormata. Aga tegelikult selgelt sinna suunda on Google kui Apple lähevad. Küsimus on lihtsalt, mis vormis nad lahendust teevad. Ja lihtsalt üks näide, kui kiire see kasv võib olla, see on siis Lending Club Ameerikast, ehk siis sisuliselt B2B laenamine, mille kohta ka Eestist on mitmeid nagu häid näiteid, kuidas see asi äri on käima läinud. Sisuliselt 7 aastaga kasvad sa 0-5 miljardilise äri mahuni. Läks Lending Club aasta lõpus ka börsile, üsna edukalt, nii et miljard raha kaasatud sealt, et tegelikult... Noh, põhimõtteliselt me vaatame aknast välja ja see maja paistab seal samasugune, paistab 5 aasta pärast tõenäoliselt ka samasugune, aga just kui ärikeskkond kuskil nähtamatult muutub tohutult. Nii et selles mõttes need muutused on hästi kiired ja kui me nüüd mõtleme, kui kiiresti näiteks regulatsioon muutub, siis kahtlemata mitte nii kiiresti. Nii et tegelikult on ma selleni ka lõpuks jõuaks, et tohutu väljakutse ees, et kuidas need regulatsioonid nagu kaasa tuua selle hästi kiireva tehnoloogia toel toimuva äri muutused. Või kui võtame näiteks Bitcoini, et siis see on nagu palju sellist poleemikat ka tekitanud. Tegelikult see on jällegi üks selline finantsinnovatsioon ja mina ise olen väga veendumusel, et valuutad lähevadki selles suunas. Bitcoin, nagu alati esimene versioon, kõigest ei õnnestu hästi. Ma arvan, et Bitcoin ei ole võib-olla see, mida me 7 aasta pärast kasutame, aga kindlasti euro ja dollari kõrvale tekib nagu sellised alternatiivsed valuutasid. Ehk et tegelikult väga erinevates kihtidest muudatakse finantssektor väga palju ära. Ja mulle meeldib väga üks Victor Hugo tsitaat, et võimsam kui ühegi armee jõud on idee jõud, mille aeg on käes.
Ehk et tegelikult, kui aeg on küps, siis see idee tuleb sellise poweriga, sõidab kõigest läbi ja muudaki ära. Aga lihtsalt sageli kiputakse ala hindama seda muutuseks minevat aega. Paljud asjad paistavad ägedad ja kui aastaga midagi juhtu, siis öeldakse, et no, ongi jama. Aga tegelikult see võtab lihtsalt aeg. Nii et, et selles mõttes ma arvan, et finantssektoris on väga palju kohti, kus see muutus alles nagu küpseb tegelikult. Ja siis, kui massid on valmis, siis tuleb väga järsk muutus. Selle kohta üks graafik ka, no see kehtib tegelikult väga palju mujal ka tehnoloogiaga seotult, aga see on nüüd nii-öelda finantstehnoloogiate nii-öelda kasutusse jõudmine. Et näete, et alguses võib-olla see 2,5% on sellised väga tehnoloogilised, väga nagu professionaalid sektoris, kes hakkavad kasutama. Järgmise faasina tulevad näiteks amatöör, nii-öelda investorid ja inimesed, kes teavad sektorit, kuid ei tegele selle igapäevaselt. Ja siis võib-olla see maskiht tuleb selles, et inimesed, kes saavad aru, kuid on hirmul, no et kes tahaks täna oma säästud bitcoini panna? Ma arvan, et siin saalis saate aru, mis ta on, aga ei tahaks vist veel, on ju. 7 aasta pärast tahate, võin kihla edada. Ehk et see ongi tegelikult see, kuidas see muutub ja äri tekib väga massiliselt siis, kui see, need kihid siia juurde tulevad. Noh, inimesed, kes ei saa ka aru, et mingid massid lähevad lihtsalt kaasa, kuna teenus on nii lihtne. Ehk et tegelikult, kui me võtame näiteks bitcoini, siis ma arvan, et me oleme kuskil siin, võtame ühisrahastuse, noh, pigem oleme ka siin, et tegelikult, kui me nüüd ütleme, et Eesti ütleb, et ühisrahastus on tähtis, siis kui kõik on siia jõudnud, siis me oleme selgelt hiljaks jäänud. Ehk et tegelikult sa pead nii keskkonna arendamisega sellega mõtlema siiski nagu palju ette. Ja ma näen, et noh, need masside tulek on siiski selline kindlasti 5 aasta jooksul hakkavad üha rohkem sellised päris nagu vanaimad vanaisad ka jõudma selliste lahendustele. Nii et nad lähevad lihtsalt nii lihtsaks. See on alati nii olnud, et esimene iPad ja iPhone olid ka tegelikult mitte nii mugavad kasutada. Tulevad teised kolmandad versioonid, kus see läheb tegelikult massides. Ja regulatsioonide kohta... Siin on üks küsitlus, mis ütleb, et need kaks nii-öelda parempoolset osa sellest sõõrikust näitavad, et 45% ettevõtetest ütlevad Euroopa ühisrahastuse kohta, et regulatsioonid on liiga jäigad. Ja 18 näiteks või 15 ütlevad, et meil ei olegi mingit regulatsiooni. Ehk et tegelikult see keskkond on hästi-hästi toores. See on ka põhjus, miks me kutsusime tegelikult, ma arvan, väga sellise asjaliku aruteluga lõppenud ümarlaua kokku, kus olid koos siis Eesti ettevõtjate esindajad, ja siis ka Finantsinspektsioon ja Rahandusministeerium, et siis arutada seda, kuidas regulatsiooniga edasi minna. Ja ma arvan, et see on protsess, mida me kindlasti veame siit edasi. Ehk et tegelikult, kui mõelda korraks nagu laiemalt, siis tegelikult need teenused lähevad järjest rohkem piiri üleseks. Ehk et kui me kasutame näiteks online makseid, siis me tõenäoliselt ei kasuta mitte Eestis välja töötatud makseid ilmtingimata, vaid juba Apple'i omasid 7 aasta pärast. Ehk et tegelikult see keskkond muutub järjest piiri ülesamaks ja on tõesti mõned kohad, kus on erisused. Ma arvan, et näiteks ühisrahastus jääb ka paljudes kohtades lokaalseks. Noh, et võib-olla ka pensionifondid näiteks jäävad, kuigi võiks ka küsida, et kui meil nagu nii juhivad Skandinaavia nii-öelda pensionifondi juhid, et miks ei võiks need ka võib-olla koos olla. Et noh, et tegelikult seal tekib erinevad kihid, et kogu finantssektor ei lähe ühes tempos, aga muutused saavad olema igal pool. Nii et selles mõttes ma ütleks, et Eesti jaoks on ees minu arust väga suur väljakutse. Et kas me suudame olla need, kes maailmal midagi pakuvad, sest nagu kindlasti näiteks tulevad ise sõitvad autod, aga ma ei arva, et ükski Eesti firma väga suurt rolli nende väljatöötamises mängiks. Ehk me 10 aasta pärast neid kasutame, aga keegi teine tegi. Ehk et kuidas vältida seda, et finantssektoriga oleks samamoodi, et me tegelikult lihtsalt kasutame neid väljas loodud asju, sest mulle tundub, et Eesti oma sellise tugeva sellise IT nagu backbone'iga või kogu selle süsteemiga, mis meil on, see on meil väga suur eelis. Et kuidas me suudaks seda ära kasutada, et luua siia nii ka regulatiivselt keskkond, kus ettevõtted tahaks ka väljast tulla tegutsema. Sest tegelikult, kui me mõtleme juurde siia selle e-residentsuse, ehk et noh, kui laenamise puhul ühisrahastusest räägime, see võib-olla nii suur roll ei ole, aga noh, ongi oluline vaadata nagu eraldi, et ühisrahastuse puhul laenamine, kui sa võid laenajad kokku ja kui sa võid investeerijad kokku, ehk sa nagu projekti raha sisse võtad, millest pärast räägivad siis ka Loit ja Henry meil. Ehk et tegelikult ma ütleks, et investeerimise puhul on see identifitseerimine veel eriti oluline. Et kui sa suudad seal tegelikult luua kogu süsteemi, et sa võtad ühisrahastusega raha ja ta saab ka juriidilise protseduuri läbi teha, et saadki ettevõttes selle oma 4,2% kätte, siis see võib olla tohutu eelis, mida täna Saksama Rootsi näiteks ei suuda minu arust nii hästi teha. Nii et me peame hästi targalt mõtlema, mida meil maailmal pakkuda on. Kõike me nagu nii ei suuda teha, aga vaadake jällegi, rahvas on väike, et siin on täna nagu alternatiivse finantseerimise maht per capita.
noh, et Eesti on brittide järel Euroopas teisel kohal. Aga no loomulikult, kui me absoluutmahte vaatame, siis me oleme väga väikesed. Aga tegelikult selle väikse rahvaarvu kohta me võime isenest teha väga suuri asju, kui me targalt nii-öelda tegutseme. Aga võib-olla ka, et see maht on üli väike 10 aasta pärast, kuna me kasutame väljast loodud teenuse. Nii et erakordselt põnevad ajad on, ma arvan, ees. Ja väga head võimalused ka Eesti ettevõtjatele, kuid oluline on, et me looksime selle raamistiku, kus need ettevõtjad saaks tegutseda. Et see on ka tänase arutelu üks põhjusi. Nii et ma arvan, et täna üldse me võiks teilt palju küsimusi saada, et kui teil vähegi on, siis palun küsige ka esineja juures ja mina tõmbaksingi oma esinemisel joone alla. Aitäh! Ja aitäh Kristinile! Ja nagu viimas slaidit näha, siis vahel on vähemalt statistika mõttes tore olla väike. et UK tegelikult maailma mõistes on täna või noh, Euroopas vähemalt väga tugev liider crowdfundingus, et kui see 36 per euro per capita, neil tähendab 2,2 miljardit eurot kokku, siis Eestis 16 on 22 miljonit eurot. Ja see oli vahemärkus. Aga kas hetkel oleks kohe Kristinile mõned küsimused ka teile esitada? Antke kohe käega märkus, ma toon teile mikrofoni, et mikrofoni on salvestamise jaoks tarvis. Et kui ei ole, siis formaat on meil selline, et küsida saab nii kohe pärast ettekandeid, kui ka siis ettekannete lõpus on meil ette nähtud vaba arutelu, saab esitada küsimusi kõigile esinejatele, saab esitada oma kommentaare ja üldse mõtte avaldusi. Aga aitäh Kristinele! Ja järgmiseks räägib meile Kristel Raidla Talur, advokaadibüroost Brainius Eesti crowdfundingu õiguslikust keskkonnast. Lühidalt siis taustast, miks ma siin olen, paar sõna minust endast ka, et advokaadibüroost Brainius ma peamiselt töötan erinevate tehingutega, juhin panganduse ja finanseerimise valdkonda meie büroos ja mida aasta edasi, seda rohkem on minu lauale just sattunud riskikapitali investeeringud ja peamiselt siis erinevate VC fondide nõustamine ettevõtetesse investeerimisel, aga sinna mahub palju muudki. Ja tänase ettekande selline taust on see, et suvel arengufond tellis meilt analüüsi ja me vaatasime tegelikult equity crowdfundingu võimalike regulatsioone ja kitsaskohti, ehk tegemist ei olnud nagu ühisrahastusega üldiselt ja kõikide erinevate vormidega, vaid sai just sellele osaluspõhisele vormile keskendutud. Ja ma ei oska öelda, kas pärast Rivo räägib sellest ka, et tegelikult sellelt memolt me eemaldasime selle ei tohi avaldada tavalise piirangu, mida advokaatidele meeldib kirjutada, nii et ühel või teisel kujul see saab nii-öelda avalikuks, kõik saavad seda lugeda ja vaadata täpsemalt. Nii nagu see meie analüüs oli üles ehitatud, et ma täna lähen mõneti sama rada ja need teemad me grupeerisime siis nii-öelda erinevate asjaosaliste vaatevinklist, kes selles ühisrahastuses osalevad. Ehk me vaatasime rahastatavat ühingut, kes siis oma kampaania üles paneb ja investorid otsib. Me vaatasime investori vaatevinklist ja vaatasime siis ka platformi vaatevinklist, mille osas ma usun, et esinejad pärast mind siis saavad anda teile väärtuslikke kommentaare, kuidas asjad paistavad ettevõtjale, mitte advokaadile. See on ka vahel üpris erinev.
Minnes edasi, siis kui me vaatame nüüd rahastust otsiva ühingu vaatevinklist neid teemasid, siis esimesena me võtsime ette äriseadustiku ja vaatasime tegelikult, et millised võimalikud takistused ja puudujäägid regulatsioonis võiksid sealt tulla. Teatavasti siis enamus startup väga-väga suur enamus, et mitte öelda peaaegu kõik, on Eestis tegelikult loodud osaühingu vormis. Tegemist on lihtsa, vähemad kapitali nõudva ja peaks olema igatpidi nagu sellise paindlikuma ja ettevõtlusvormiga tegemist. Mida me osaühingu puhul märkasime, oli küll see, et esiteks see igivana teema, et osa versus aktsia, et kui me räägime seda, et ühisrahastus eelduslikult peaks olema selline, mis võiks olla piiriülene selleks, et ettevõtjale see ärimudel võimaliku kasumit tooks ja et seda saaks laiendada, siis osa kipub olema tegelikult selline asi, mille puhul me välisinvestoritele peame päris tihti seletama, millega tegemist. Ja probleemi tagama siis selles, et igale osanikule peaks kuuluma üks osa ja nende osade nimiväärtus on lihtsalt erinev. Et see tegelikult ei ole otseselt miskit, mida Eesti seadusandjal ette võtta, tegemist ei ole ainulaadse välja mõeldisega meie riigis, seda kohtab mujal täiesti nii-öelda tsiviilriikides nagu Saksamaa näiteks ja mujalgi, aga siiski vajab selgitamist mõnikord. Nii. Siis sama osa aktsia temaatikaga seoses järgmine asi, mis tõenäoliselt väärib märkimist, on see, et kui aktsia väiksem nimi väärtus võib olla 10 senti, siis osa puhul tegelikult peab olema osa nimi väärtus 1 euro kordaja. Ja kui me vaatame ühisrahastust ja selle olemust, siis ta tegelikult peaks ideaalis olema selline finanseerimise vorm, kus raha, ja me räägimegi sõnast crowd, kus tegelikult see raha oleks võimalik kokku koguda väikeste juppide kaupa paljudelt investoritelt. Ehk ühel hetkel see 1 euro nõue võib saada takistuseks ja näiteks aktsiaseltsi 10 senti on juba 10 korda paindlikum. Need järgmised 4 teemat ma panin kursiivi, sellepärast, et arengufond lisaks ühisrahastusele võtab ette regulaarselt ka muid kasulikke projekte ja üks nendest on jõudnud eduka lõpuni selle näol, et äriseadustiku muudatused on vastu võetud, mis jõustuvad 1. juulil. Ja tookord see lähteülesanne ei olnud seotud ühisrahastusega, aga mina osalesin töögrupis, mis tegelikult vaatas osaühingu regulatsiooni just väikeste startup-ettevõtete seisukohast ja ka investorite seisukohast, et mis nende tehingute, investeerimistehingute puhul võiks takistuseks saada. Ja nendel ma võibolla siis enam pikemalt ei peatuks, et ütleme, et täna on see veel just kui probleem, aga kuna probleemi lahendus on juba nii käega katsutav ja suvel saab kõik korda, siis võibolla üksipulgi neid ei maini, et siit on isenesest juba ilmselt sellest märksõnadestki näha, et on siis võimalik eriliigilisi osasid välja lasta. Praegu oli see võimalik aktsiaseltsil ainult. On võimalik anda nõukogule juhatusele teatud ulatuses teatud perioodiks kapitali suurendamise õigus, mis tähendab, et siis ka osanike koosolekut ei ole vaja kokku kutsuda ja juhatus saab seda protsessi efektiivselt korraldada. Märkimise regulatsioon osade puhul sarnaselt aktsiaseltsiga ja sellega kaasneb siis ka võimalus mitte nimetada enam osakapitali suurendamise otsuses nimeliselt ära investoreid. Ühisrahastuse seisukohalt tähendab see siis seda, et tegelikult enne kampaania käima lükkamist
on võimalik see otsus osanike koosolekul ära teha, et kui palju raha otsitakse ja ülejäänud osas jääb juhatusele palju sellist paindlikkust. Kui kogu summat täis ei saada, siis ülejäänud saab tühistada ja samamoodi nagu ikka investorite nimed ei ole ju ette teada, et siis ei ole neid enam vaja ka sinna märkida. Nüüd samas, kui me lähme edasi nendest kursiivis märgitud märksõnadest, siis see järgmine on tegelikult minu arvates mitte ainult ühisrahastuse puhul, vaid igapäeva elus advokaatidel kõikidel kindlasti tuleb seda ette suur praktiline probleem. Et osa ühingud, kui me vaatame, siis teatavasti võivad need osad olla registreeritud väärtpaberite keskregistris või mitte ja mõlemad pidi on halb. Et kui me vaatame seda Eesti, puhtalt Eesti investorite seisukohalt, siis justkui ei ole probleemi kummalgi juhul. Ei ole ülearu raske minna notarisse selleks, et osalust võõrandada. Ja samamoodi on väga lihtne registreerida osa TVK-s ja omades pangakontosid saab teha väga lihtse ülekande, millega ei ole ka nii suuri kulusid seotud kui notariaalse tehinguga tihti peale. Nüüd kui me vaatame seda ühisrahastuse seisukohast ja eelduslikult võiks olla ju kõigil huvi kaasata raha ka välisinvestoritelt, siis see probleem on üsna teravalt üleval. Ütleme, et puht tehniliselt, kui osad ei ole registreeritud EVK, siis tegelikult välja laskmise protseduur ei ole raske. Seal ei ole notarit vaja mängu võtta, ei ole vaja pangakontosid ega muud, kuid ilisem osade võõrandamine on probleem. Tegemist peaks ju olema likviidse varaga, mille võõrandamisega ülearu formaalsusi ei kaasne, aga me ei saa tegelikult eeldada, et välisinvestor tuleb Eesti notari juurde seda tehingut sõlmima. Ja samamoodi me oleme aastast aastasse näinud, et välisinvestoritel tegelikult pankade kaudu väärtpaperikontode avamine on üks suur peavalu. Ega siin ei saa pankasid süüdistada, regulatsioonid on neil kahtlemata ranged, mis puudutab rahapesu tõkestamist, kliendi tuvastamist, know your client küsimustike ja kõike seda. Oleme mõnede klientide puhul saavutanud siis seda, et nad oma kodupanga kaudu korrespondentpanga suhete läbi või mingil muul sellisel viisil saavutavad nende kontode avamine, aga tegelikult ühisrahastuse puhul, kus panused on väiksed, siis sellist suurt protsessi ette võtta sellega on ikka natuke palju. Me arutasime seda küsimust ka selles töögrupis, kus me üritasime kõike võimalike probleeme lahendada, mis osaühinguga kaasnevad, aga meile tundus, et need ülejäänud asjad, mida on lihtsam ehk seadusandja laua pealt nii-öelda läbi lükata, et need võiksid jääda toppama, kui me selle printsipiaalse küsimusega samasse potti paneme. Ehk siin on ilmselt põhjust võtta ette järgmine selline seadusandlik algatus, et seda lahendada. Mõtlesime ka veel selle peale, et tegelikult võiks ju ettevõtte luua ka usaldusühingu vormis. Et siis oleks tegemist puhtalt lepingulise suhtega ja võib-olla oleks seda paindlikust rohkem. Kuid tegelikult nüüd tegemist ei ole ettevõtete poolt sellise laialdaselt kasutatava vormiga. Ehk see tunduks jälle selline väga kunstlik ja punnitatud nüüd sellises põnevas vormis ja ennast siis inkorporeerida selleks, et ühisrahastuse nendest takistustest üle saada. Samamoodi võiks tegelikult mõelda lihtsalt kapitaliga seotud instrumente, mis ei ole otseselt osaluse saamisele suunatud, aga on nii-öelda virtuaalsed või kuidagi
ütleme, lõdvemalt selle kapitaliga seotud, aga noh, see on kahtlemata võimalik, aga see eeldab ka sellist ikkagi, mitte sellist straightforward väga, väga lihtsat lahendust, vaid selle instrumendi väljatöötamist ja muud sellist, mis vast ei ole kõige mugavam tee. Üks see kiire vahe küsimus on selle usaldusühingu kohta, et mis selle omapäeval oleks, mida ta juurde annaks? No ta annaks juurde seda, et meil ei oleks tegelikult tegemist sellise osalusega, tegemist oleks lepingulise suhtega. Ehk sealt lepinguga võiks saada siis selle usaldusühingu osanikuks, tulla sisse ja minna välja. Aga kahtlemata on see ei ole Eestis laialdaselt kasulik ja pigem selline vähe tuntud, et mulle tunduks nagu vale, et me ei leia paremat lahendust ja seda õiguskeskkonda nagu muuta nii, et ettevõtted saaksid tegutseda ikkagi sellises vormis, mis neile on arusaadav ja mugav. Mis tõttu me jätsime pigem selle nagu selliseks mainisime nagu võimaliku alternatiiviga, aga sügavuti väga ei kaevanud, et tundus, et see ei ole hea lahendus. Aga samas on ta pigem aksepteeritav lahendus, näiteks Saksamaa ja Austria. Jah, kahtlemata oleneb jurisdiktsioonist. Jah. Ma täielikult ei välista, pigem ma muretsesingi selle puhul Eesti ettevõtjate pärast, kes ei ole selle vormiga harjunud ja kelle jaoks oleks võõras. Investorite puhul ja olenevalt jälle taustast ja jurisdiktsioonist osadele kindlasti ei oleks see midagi eriskummalist. Võiks neile presenteerida. Ja inimesed õppimisvõimeselt ka, jah. Ja noh, üks variant on siis tegelikult osaluse hoidmine investorite eest, aga siin on muidugi tegemist konkreetse platvormi ärimudeli küsimusega, et kas selline teenus tahetakse ärimudelisse sisse võtta, sest sellega kindlasti kaasneb täiendav koormus ja siis tekib küsimus, et kui suurus see koormus on ja milliseid tasusid tuleks selle eest võtta. Et on ka jällegi kindlasti tehtav alternatiiv ja mõned platvormid seda kasutavad ka mujal maailmas. Siis veel rahastamist taotleva ühingu vaatevinklist, mida tasub mainida, on siis avaliku pakkumise regulatsioon väärtpaperituru seaduses. Ehk seal tuleb siis tähele panna, et praegu on 100 000 eurot see nõue või see künnis, mille kaasamisel siis seda ületades ühesõnaga tuleks koostada ja finantsinspektsioonis registreerida avaliku pakkumise prospekt. Jällegi väikestele ettevõtetele see oleks väga suur koormus selle prospekti koostamine. Ja kuna me vaatasime seda, et millised oleks need võimalikud parendused meie õiguskeskkonnas, et siis siin väärib diskussiooni see küsimus, kas võiks seda künnist tõsta, et Euroopa regulatsioon võimaldab tegelikult siseriiklikult mängida siin kuni 5 miljoni euroni. Ja nüüd võrdluseks võib-olla tuua siin teisi lähiriike, siis Balti riigid ja võib-olla turu väiksuse või konservatiivsuse, ma ei oska öelda, mille pärast on igal juhul kõik läinud nagu üks mees selle 100 000 euro teed. Samas kui Soomes, Rootsis, Taanis, Norras on see siis olenevalt riigist 1,5 või 2,5 miljonit, ehk nad on kasutanud seda võimalust ikkagi künnist tõsta. Ja lisaks sellele, et siis kaasatava raha hulk, seda mõõdetakse eks aasta baasil, nii et siin nagu selline tükeldamine väikese perioodi jooksul ka ei aita. Aga lisaks sellele siis põhimõtteliselt need võimalikud erandid, mille abil saaks vältida prospekti koostumist ja registreerimist, on veel pakkumine vähem kui 150 investorile.
Ja see olemuslikult ei ole reeglina crowdfundingu mõte, eelduslikult reklaamitakse seda laiemale ringile, samuti võimalik pakkuda ainult kutselistele investoritele, mida näiteks Angelist USA's teeb ja noh, investeering vähemalt 100 000 eurot, see ei lenda ilmselgelt selles kontekstis. Ja noh, mis tuleb veel tähele panna, et siis nendel prospekti nõuetel on piiriülene mõju, ehk tegelikult tuleks järgida siis selle riigi prospekti reegleid, kus seda pakkumist tehakse ja kus kampaaniat reklaamitakse. Mis tähendab seda, et tegelikult ka platvormid, kes tegelevad väljas pool Eestit, peaksid tagasi hoidma ennast, kui nad neid künniseid ületavad Eesti investoritele enda kampaaniate reklaamimisega. Ja vastupideks, et kui Eestist, kui mujale ka reklaamitakse, siis tuleb need kohaliku õiguse numbrid ja nõuded üle vaadata. Nii. See ei taha liikuda. Saad sa kaub juhtida? siis investori vaatevinkel oli võib-olla kõige sellisem, ütleme, kitsam, et sellega ei olnud see küsimuste hulk, mida analüüsida nii suur. Ma juba mainisin siis seda notariaalne versus EVK tehing problemaatikat ja see tegelikult laias laastus seondub paljuski kohalik versus välisinvestori teemaga, sest kohalikele ei ole see probleem ilmselgelt nii terav. Põgusalt puudutasime ka juhtivinvestori staatust. See ei ole kaugeltki mitte kõikide platformide ärimudelisse sisse kirjutatud, et seal sellist funksionaalsust oleks, aga juhtivinvestori staatuse puhul siis olenevalt sellest, kuidas see sündikeerimine on korraldatud, tegelikult potentsiaalselt siis peab vaatama, et see juhtivinvestori, et tema tegevus ei kvalifitseeruks investeerimisteenuseks, avaliku pakkumise korraldamiseks ega investeerimisfondi tegevuseks, et iseenesest võib sõltuvalt konkreetsest ärimudelist nendest teemadest midagi asjakohane olla. Ja nüüd siis platvormi vaatevinkel, mis ehk minu järel tulevaid kõnelejaid võiks huvitada. Selles osas on, meie tegelesime oma analüüsiga suvel, selle teemaga pidevalt mingid arenguid toimub. European Securities and Markets Authority, ESMA, on pärast meie analüüsi valmimist tegelikult tulnud sellise üsna mahuka opinioniga välja. See pärineb detsembrist 2014, kus nad on tegelikult üksi pulgi lahti võtnud kõik direktiivid, mis üldse võiksid seda ühisrahastuse teemat haarata ja siis kommenteerinud, et millised sätted on siis need, mis võiksid kohalduda. Nad ei ole seal ühtegi kindlat seisukohta võtnud ja ega neid ei saagi seda eeldada, sest tegelikult selle probleemi tagama on selles, et ükski nendest direktiividest ei ole välja töötatud selliselt, et oleks just ühisrahastuse spetsiifikaga arvestatud. Need sõnastused ja asjad ei arvesta, ütleme, seda spetsiifilist valdkonda, aga nüüd on nii, et näha on, et need sõnastused on ka piisavalt laiad, et ühisrahastuse võiks sinna alla kenasti paigutada. Mulle endale tundub, et hetkel on see siseriikliku polisse küsimus, kas otsustatakse reguleerida või mitte, et see mängumaa on piisav otsustamaks, et see ei laiene või laieneb. Kõigepealt siis MIFID-i nimeline direktiiv, mille sätted meil kajastuvad väärtpaberituruse seaduses ja siis küsimuse püstitus, kas võiks olla tegemist platvormi tegevuse näol
investeerimisteenuste osutamisega siis nende aktide mõistes. Ja ma olen siia, investeerimisteenuste nimekiri on seal pikk ja 1, 2, 3, 4, 5, 6 võimaliku leidsime meie sealt tegelikult, kus võiks vähemalt küsimärgi üles tõsta. Tegelikult ma võibolla räägiks rohkem sellest esimesest, sest ka see hiljuti välja tulnud esma opinion viitas sellele, et kõige tõenäolisem teenus, mille alla võiks platformi teenus minna, on väärtpaberiga seotud korralduse vastuvõtmine ja edastamine. Ehk siis investorilt vastuvõtmine, kes on oma investeerimissoovi avaldanud ja siis selle rahastatavale ettevõttele edastamine. Et siin kohal turuosalised ja platformid on püüdnud väita selle punkti ümberlükkamiseks, et nemad koguvad andmeid investorite huvi kohta ja tegemist ei ole mingi konkreetse korraldusega, vaid nad lihtsalt kommunikeerivad seda huvi ettevõttele edasi. Natuke jällegi ärimudeli küsimus, mõnikord küll kui täideta või mõnikord enamikel kordadel tähendab ju tegelikult see investori huvi, et tehakse commitment, täidetakse ära vorm ja seda võiks lihtsasti korralduseks lugeda. Lähiriikidest võib siin näitena tuua Soome, kes täpselt aasta tagasi ehk märtsis 2014 tegelikult Soome finansinspektsioon turuosalistele oli pigem kommunikeerinud seda lähenemist, et MIFID ei kohaldu nende tegevusele. Ja siis väidetavalt väga suure üllatusena oli juunis 2014 tulnud välja Soome finansinspektsiooni juhised, mis paigutasid crowdfundingu platvormid just selle esimese punkti alla. Ehk nad leidsid, et siis tegevusluba oleks vajalik. Ja mis sellega kaasneb? Sellega kaasneb 50 000 eurone kapitalinõue ja nagu muude finantsjärelevalve alla kuuluvate asutuste puhul põhjalik sisereeglistik aruandlusinspektsioonile ja muu selline arvestatav halduskoormus. Ja nende teiste puhul siis hetkel tundub, et need ei ole öelda nii populaarseks osutunud erinevate finansinspektsioonide silmis ja ka teiste asjaosaliste silmis, kes on püüdnud hinnata nende investeerimisteenuste sõnastust. Et kliendi nimel või arvel korralduse täitmist seal reeglina ei toimu. Väärtpaperi portfeli valitsemiseks ei saa ka reeglina platformi tegevust pidada. Investeerimisnõustamine eeldab tegelikult, et see nõustamine arvestab selle investori spetsiifikat, ehk see peaks olema nagu selline personaalne nõu ja see, et on lihtsalt kampaaniad sinna üles sätitud, ei peaks tähendama seda, et nüüd antakse nõu nendesse kõigisse investeerida, nii et see ei ole ilmselt väga tõenäoline. Ja väärtpaberi pakkumise või emiteerimise korraldamine või siis mitmepoolse kauplemissüsteemi korraldamine on samuti mainimist leidnud. Selle kauplemissüsteemi puhul on peamiseks argumendiks siiani minu teada olnud see, et see eeldab, et on mitu isikut nii müüja kui ostja poolel, aga tüüpilise kampaania puhul siis tegelikult on üks ettevõte ja mitu potentsiaalset investorit, ehk võiks selle teema maha saada. Ja teine selline suurem võimaliku regulatsiooni allikas võiks siis olla makseteenuste direktiiv või siis meie makseasutuste ja e-rahaasutuste seadus ja küsimus püstitus on siis see, et kas tegemist on makseteenuse osutamisega. Et siin on ka tegemist paljuski ärimudeli küsimusega ja ilmselt just regulatiivsete riskide maandamiseks on paljud platformid sellest rahateemast ennast nii-öelda distantseerinud, ehk nad ei seo ennast kuidagi sellega
kuidas investorilt ettevõttele raha liigub, ütlevad, et nad viivad need huvid kokku ja nad ja siis see rahaline pool tuleb neil nagu otse nii-öelda korda ajada või siis on tegelikult näiteks Soomes ka mitu platformi, kes on valinud endale mõne tegevusloba omava teenuse pakkuja, kelle kaudu siis seda maksete poolt korraldatakse. Ja jällegi sõnastus on siin õigusaktides piisavalt lai, et mis tahes maksete kogumine, hoidmine, vahendamine võib sinna makseteenuste alla minna, ehk see mänguruum on piisav, kui tahta sinna alla midagi sättida. Ja siis üks selline natukene kergem vorm sellest makseteenusest on siis rahasiire, et siin on lihtsalt ette nähtud üks erand, kui need summad ei ole väga suured, siis võib tegevusloa teema unustada, aga on ikkagi aruandluskohustus viies ja teatud nõuded, mis kohalduvad. Ja siis lõpetuseks, ma vaatan, kas ma lõpetasin siin, jah, oligi lõpetuseks. Mõni teema veel, et meie vaatasime osaluspõhist ühisrahastamist ja analüüsisime eelkõige seda, et ma olen näinud ka palju viiteid sellele, et kui näiteks on laenude vahendamisega või laenu kaudu rahastamisega tegemist, et äkki võiks kohalduda siis jällegi hiljuti vastu võetud, kuid minu teada veel seni välja kuulutamata krediidiandjate ja vahendajate seadus. Olemata seda pikemalt analüüsind on minu teada tegemist selle seaduse puhul sellise tarbijakaitse instrumendiga nii-öelda, kus käsitletakse tegelikult krediidi andmist ja vahendamist tarbijale. Et platformide puhul see raha liigub vastupidi ja minu selline natuke puusalt tulistatud arvamus olemata täistekstiga tutvunud on see, et see vast platformidele ei peaks kohalduma, kuna siin eelduslikult tarbija siis finanseerib ettevõtet, ehk raha liigub teistpidi. Mõned platformid kasutavad SPV-sid, projektipõhised SPV-sid investorite koondamiseks ja Esma oma hiljutises opinionis siis tegelikult tõstis lauale küsimuse, kas võiks kohalduda alternatiivsete investeerimisfondide regulatsioon, mis seda lugedes mulle tundus küll, et see on nüüd natukene long shot, aga regulatiivse riskina tõenäoliselt ikkagi mainimist väärt. Fondi puhul siis mulle tundus, et see peamine komistuskivi selle regulatsiooni kohaldamiseks, mis on siis positiivne, et see kivi seal olemas on, eeldab ju fond seda, et seal on olemas mingi investeerimispoliitika ja mulle tundus küll natuke meelevaldne, et kui see, et kui on konkreetse projekti jaoks loodud SPV, mis tähendab seda, et lõppinvestor teeb ise selle investeerimisotsuse ära ja sellele SPV-le tegelikult ei anta vabadust otsustada, kuidas neid rahasid paigutada ja millisesse projekti investeerida, et siis loodetavasti see ei ole väga realistlik, et see regulatsioon kohaldada võib. Aga tõenäoliselt olenevalt siis ka ärimudelist ja ka üleüldse platformide puhul peab ütlema, et eks konkreetse, kui konkreetne ärimudel on olemas või on see ärimudeli selline nii-öelda fine-tuning faas, et siis tõenäoliselt on ikkagi veel külgnevaid teemasid, mis tuleks läbi käia, et olla kindel, mis võiks kohalduda ja mis mitte. Kas või siin rahapesualased nõuded, andmekaitsed, tarbijakaitsed, reklaami puudutavad nõuded ja muud sellised valdkonnad. Et tegevust jätkub ilmselt platformidel selle õigusliku poolega, ma kujutan ette. Aga järelkõnelejad äkki kommenteerivad, kuidas nad sellega on hakkama saanud ja mis on selgunud. Küsimused praegu, hiljem? Ja? Aitäh, ma toon mikrofoni. Kuidas on oma kapitali investeeringu puhul välisinvestorite huvid Eestis kaitstud?
et kui ma teen investeeringu ühe ettevõttama kapitali, mis välistab selle või mis kaitseb muulised, et see raha sealt ettevõttest minema kandita? No siin lähevad ilmselt käiku erinevad karistusseadustiku paragrahvid, kas või mis juhatuse liikmetele kohalduvad selles osas, kuidas nad ettevõtted juhivad ja et nad seal ei korralda pankrotti. Et ma ei näe, et siin oleks nagu välisinvestori ja kohaliku investori vahel tegelikult selline väga suur erinevus. Nagu ikka, juhtkonda on võimalik teatud juhtudel vastutusele võtta. Ja loomulikult sanktsioneeritud ei ole mitte äri riski võtmine ja selle ebaõnnestumine, kui seda tehakse mõistliku hoolsusega, vaid pigem selline tegevus, millel on ikkagi natukene, ütleme, sellised räigemad tunnused nii-öelda. No, mis see praktika on, et rääksid, et olete isegi kapitali tehingud ka teinud? Et kas on reaalselt mingid rahad kantimis nagu tagasi pööratud või? Ma ei tea küll oma praktikast, et oleks seda probleemi tegelikult olnud. Vähemalt minu klientidel nii-öelda ei ole seda olnud, et eks see industry ikkagi elab selle peale, et usutakse ja panustatakse seda meeskonda ja ma tahaks loota, et ei ole väga palju tehnoloogiettevõtteid, mis on üles seatud mitte selleks, et saavutada globaalset edu, vaid selleks, et meelitada investoritelt raha ja siis mugavalt kuskile kõrvale panna. See on natuke mis on selles kontekstis, et kui need omakapitali investeeringud Kui need omakapitali investeeringute platformid turustavad Eesti ettevõttes investeerimist mujal Euroopas, et kuidas, kui nende kliendid, kes on investorid, küsivad, et kuidas, kuidas näiteks nende investeering on kaitstud Eestis, et mis see nagu tavaline praktika on, et kui välisinvestoril tõmmatakse nahküle kõrvad, et kui hästi tema õigused, kui lihtne on see reaalselt see väljanõudmisprotsess, et üks on see, et mis on nagu seadusesse pandud, aga mis see praktika igapäevas on. Ega see protsess tõenäoliselt väga lihtne ei ole, kui keegi tõesti midagi pahale tahtliku selle rahaga ette võtab ja ega meil need sellised vähemuskaitse instrumentid ei ole ka ülemäära arenenud, aga ma ei ole väga palju seda kohanud, et sellepärast nagu hirmsasti pabistatakse. Et investorid ootavad ja ühisrahastuse puhul vast mitte, sest iga ühe poolt paigutatav raha hulk on väga väike, aga igasuguste fondide investeeringute puhul on tegelikult reeglina päris ulatuslikud vetoõigused, ulatuslik juurdepääs informatsioonile ja tegelikult võimalik monitoorida selle ettevõtte tegevust üpris hästi, kui see on märkimisväärse suurusega investeering ja märkimisväärne osalus. Mulle tundub, et see vast ei ole see teema, mis nagu väga suureks takistuseks on või see hirm. Aitäh, kas on veel mõni küsimus? Hetkel tundub, et mitte. Ma küsiks võib-olla enda poolt, et sa rääksid sellest, et on mitmeid direktiive, mis võivad siis kohalduda, kui crowdfundingu tegeled. Kas Eestil oleks mõistlik luua oma selge crowdfundingut puudutav seadusandlus? Osad riikides on seda regulatsiooni tehtud, osades riikides seda ei ole. Mis on sinu arvamus? Mina tegelikult seaduste produtseerimisele eelistaks võib-olla teema detailselt läbirääkimist finantsinspektsiooniga ja pigem sellist juhendi vormis dokumenti, kus oleks neid erinevaid võimalike ärimudeleid natukene kirjeldatud ja seda, kuidas neid ärimudeleid selliselt sättida, et need koormavad regulatsioonid ei kohalduks. Et pigem ma usun, et see annaks piisava kindluse platformidele ja vast eraldi seaduse väljatöötamine ei ole nii selline primaarne antud juhul. Aitäh. Eesti reaalse üks küsimus. Mul oleks küsimus just selle viimase vastuse kohta, et miks? Et kui on siukene juhend dokument, siis see on kõige ebakindlam. Ju tuleb uus juhend dokument, mis ütleb vastu pidi ja ongi platformidele elu teine, et kas see oleks seaduse muutmine oluliselt tõhusam, lihtsam ja andmas õiguskindlust andev?
Jah, mõneti küll, aga eks nende seadustega on ka, et igasuguseid üllatusi siin tuleb. Et jah, seaduse muutmine on ilmselt veidikene pikem ja kohmakam protsess kui ühe juhendi peale keeramine, aga me oleme näinud, et ettevõtjad üllatatakse samamoodi seaduste muutmisega. Jah. Aga ei, see... Ma ei oleks, mul ei ole selles mõttes selles suurt vastuseisu sellele. Mulle lihtsalt tundub, et võibolla selle juhendi vormis oleks võimalik natuke rohkem arvestada erinevaid ärimudeleid ja neid teemasid pikemalt jutustavas vormis lahata ja selgitada. Seda saab muidugi teha seaduste puhul seletuskirjas, aga mulle tundub, et see seaduse väljatöötamine võiks olla ka oluliselt raskem ja ajamahukam ja eks neid seadusi on meil üks jagu, aga jah, miks mitte? See on juba pigem selline arutelu koht Finantsinspektsiooniga, et ilmselt nende nägemus oleks väga väärtuslik, mis võiks olla ühe või teise eelis. Aga ma pigem suhtuks meie regulaatorisse nagu heatahtlikult ja eeldaks, et ka juhendi puhul nad võtavad seda tõsiselt, mis sinna saab kirja pandud. Ma olen siin MIFID direktiiv, et millal see MIFID 2 võiks rakendada välja? Ma ei tea, et selles osas oleks mingi ettenähtav ajakava olemas. Aga sellega tegeletakse juba. Aitäh. Regulatsiooni teemat me saame pärast ettekandi toimunud diskussiooni jooksul siis ka pikemalt rääkida, et kui veel on selle kohta kommentaare, siis võite neid hoida selleks hetkeks. Aga järgmiseks on meil rääkimas kolm Eestis tegutsevat ja üks neist tegelikult alles tegutsemist kohe alustav ühisrahastuse platformi, kelle klientideks on siis juriidilised isikud. Esiteks Loit Linnupõld räägib meile Crowd Estate'ist, ehk investeerimisest kinnisvara arendusse ühisrahastuse kaudu. Ja nüüd veel paar hetke, kui Loit ennast valmis seab, siis Kristele poolt mainitud crowdfundingu õiguskeskkonna ülevaade, mille siis arengufond Poreenuselt tellis, et selle me teeme selle ürituse järgselt oma veebis kõigil kättesaadavaks ja samuti ka kõik täna ettekantud slaidid. Paneme üksuse küll. Nii, tere! Mina olen Loit Linnupõld, ma olen siis Crowd Estate nimelise kinnisvara ühisrahastusportaali asutaja ja siis juhta. Tein seda siis eelmise aasta talvest aktiivselt, siis toimetame kuskilt viimased 6 kuud ja tänaseks olen teinud umbes 2 miljoni euro eest siis tehinguid. Täna ma räägin hästi lühidalt, see 10-15 minutit on hästi lühik aeg, et ma räägin, mis kinnisvara ühisrahastamine on ja ma räägin pigem sest globaalsest vaatest, et mis need nagu mahud on, mis need nagu trendid on ja siis panen lõppu siis nagu paar küsimust ka, et mis nagu mõttekohad selles nagu võiks nagu olla. Aga enne kui nagu rääkida, siis miks nagu kinnisvara ja miks see ühisrahastamine on, et siis USA ajakiri Fortune on teinud uuringu, avaldat eelmine aasta siis ja selle järgi on 34% ameeriklastest eelistab nagu kinnisvara, pikaajalis investeering on, see on kõige eelistatum varaklasse ja selle varaklassi nagu tähtsus või eelistatus on nagu kogu aeg kasvamas. Täpselt sama uuring on teinud Eestis Swedbanki eraisikute rahaasjade keskus. Selle kaas, et iga teine eestlane eelistab nagu kinnisvara, arvab kinnisvara on nagu parim pikaajaline investeering. Teisel kohal olid panga hoiused, seal on umbes 30% inimese eelistas hoiuseid ja aktsiaid ja sellised nagu pensionitooteid, neid siis nii-öelda eelistab umbes 10% inimestest. Vaatamata sellele, et iga teine tahaks nagu kinnisvarasse investeerida, 10% huvilistest on seda teinud, nii et tegelikult on see nagu käpp on hästi suur ja selle, miks nad seda teinud ei ole, seal on 3 olulist põhjust. Esiteks informatsioon, et inimestel ei ole informatsiooni, informatsiooni all on eelkõige silmas peetud ligipääsu nii-öelda pre-approved deal flow'le. See, et ma võtan nagu City 24 lahti, hakkan sealt mingit investeerimisvõimalust otsima, et see on nagu hästi nagu ebareaalne. Teine on nagu kapitali puudus, kinnisvara on selline naljakas varaklass, kus nagu tehingu tegemine eeldab üsna suurt kapitali või siis valmisolekut võtta nagu hästi palju laenu. Ja kolmas on siis nagu aeg, resursid, oskused, mida inimestel nagu ei ole, et nad ei ole sellega teinud. Et see on nagu siiku takistus, mis tuleks nagu ületada. Kui paneme siin kõrval nagu kinnisvara ühisrahastamine, siis kinnisvara ühisrahastamine tegelikult nagu lahendab nagu probleemi nii
investori või seal rahastaja seisukohast kui ka nagu kapitali puuduses olevate kinnisvara arendajate või müügis olevate kinnisvara objektide kontekstis. Et meie tüüpi selline nagu platvorm aitab need inimesed nüüd kokku viia oma vahel, selle diili ära teha ja seda nagu lõpuni hoida, et inimesed, kes täna siis noh, nende tavalise inimese ainsaks alternatiiviks on raha kuskil pangas hoiustada mingisugus 1% aasta intressiga, mis ilmselgelt ei ole nagu adekvaatne. Kinnisvaras selline ühisrahastu võimaldab nagu saada ligipääsusele varaklassile, kus ta on nagu enne, mis on olnud nagu selgelt nagu ainult institutsionaalsete investorite või nagu väga rikaste inimeste nagu pärusmaaks. Nad saavad sinna sisse väikse panusega, meie näiteks teeme alati 100 euroga 100 eurost per projekt, mis on nagu ma arvan, et igale inimesele nagu jõukohane ja võtame sellise nagu, ma ei tea, 1000 euro suuruse investeeringu, mida inimene võiks teha aasta jooksul näiteks 10 projekti, ta saab nagu üsna nagu okei sellise ajutatud portfeli, mis võiks koosneda eri tüüpi kinnisvaradest, rahavoo kinnisvarast, arendusprojektidest, erinevatest asukohtadest, erinevatest arendajatest, et selline nagu riskimaandamise mõttes on nagu väga okei. Eelannas, et deal flow rääksin, see on nagu hästi oluline, et inimesed, see võtab nüüd vajaduse ära nagu panustada oma aega ja ressurssi nende tehingu võimalust otsimiseks ja kogu selle asja saab nagu teha ära internetis nagu digitaalselt, nagu see protsess on nagu kiire, odav, efektiivne, et nagu see on see nagu key value nagu selle investori jaoks. Teie poolt, kui vaatame kinnisvara arendajad, siis nagu pangad räägivad täna seda, et nagu raha on nagu väga palju hea meelega nagu annaks. Praktikas tegelikult, kui vaatame, kuidas nagu arendusprojekte või sellised nagu üüriprojekte nagu rahastatakse, siis nagu see raha pakkumine ilmselgelt on nagu väiksemaks jäänud, mis tähendab ka seda, et väga nagu normaalsed keskmise suurusega arendajad käivad täna mööda linna ringi ja otsivad oma projektisse lisakapitali ja selline kinnisvara ühisrahastusplatvorm on üks koht, kus seda võiks nagu teha. Et selline nagu 100 eurost investeeringute konsolideerimine annab tegelikult nagu täiesti uue kapitaliallika, sellist kapitaliallikat ei ole nagu turul olemas olnud, et see kapitaliallikas on paindlik, nii-öelda seda struktureerida võlana, equityna, mezzaniinina, mis tahes nagu kombinatsiooniga, selle hinnastamine saab olema nagu üsna paindlik, see sõltub täpselt sellest, mida arendaja näiteks on valmis nagu pakkuma, ja kui see pakkumine nagu väljas, et siis investorid nagu sisuliselt ütlevad, kas see pakkumine on nende jaoks nagu ka mõistlikult hinnastatud või ei ole. Mis siin juurde käib, on turundust, turutunnetust ja sellist investorsuhtust, mis on nagu võibolla tasuta välju, et meie nagu oman sellise kuue projekti tegemise pealt oleme nagu aru saanud, et see spillover, mis selle kampaaniaga nagu kaasneb, see järel lainetus on üsna pikse mitu kuud, see on selle arendaja jaoks nagu tasuta ja see toob neile tegelikult nagu kaasa ka uut müüki, nii et see on mingi selline välju, mida noh, meie näiteks ei ole nagu hinnastanud, et kui vaatame, et kuidas nagu kinnisvarasse investeerida saab, et siis noh, varaklassinad on hästi atraktiivne, kui vaatame sellise portfeliteoria kontekstis, eks ju, siis ta on stabiilne, tal on nagu üsna normaalne tootlus ja ta ei korreleeru teiste finansvaradega, mis tähendab ta nagu, kui võtame mingis tavalise investeerimisportfeli, siis seal võiks olla näiteks 20-40% sellist nagu kinnisvara põhist toodeta ja see on selline nagu maailma soovitus. Aga kui vaadata nüüd kolme nagu kategooriat, et laias laastus saab investeerida otse, saab investeerida läbi mingi juhitud toote, mis siis tavaliselt on kinnisvara fond või siis Ameerikas REIT ja siis nagu ühisrahastamine. Ja kui ma vaatan neid nagu erinevad kategooriad, mis tavalise investeeri jaoks nagu olulised on, et investeeringu suurus, kulud, kuidas ma portfeli ajutan, siis igal asjal on nagu plussid ja miinused, et kui ma näiteks lähen otse mingisugust, ma ei tea, üürikorterit endale ostma, üksi ostan, mul on täielik kontroll selle üle, mis diili ma teen, mis hinnaga ma ostan, mis hinnaga ma selle välja annan, kuidas ma selle ära müün, ma tean täpselt, kuidas see raha seal sisse välja käib. Miinus on see, et mul on vaja suhteliselt palju raha, ma võin ära unustada nagu hajutamise ja selle tehingu ette valmistamine ja läbi viimine on üsna nagu kallis. Juhitud lahendus on täpselt vastupidise eelised, väga väikse investeeringus, et hajutatud portfeli, samas sul puudub mis tahes kontroll selle üle, mida nagu ostetakse, mis hinnaga ostetakse, kuidas seda juhitakse, millal ja mis hinnaga nagu välja minnaks, et tegelikult sa ostad nagu tegelikult selle fondi valitse ja lubadust mingit asja nagu mõistlikult korraldada. Ja kui me vaatame ühisrahastamist, tegelikult ühisrahastamine nagu paneb nagu mõleme poole plussid, miinused kokku ja seetõttu ei ole nagu üldse nime, et miks see ühisrahastamise turg nagu sellisena nagu käima läinud. Globaalse turu algus, ma arvan, noh, võibolla on keegi enne teinud, aga ütleme selle ametlikult öeldakse, et on 2012 teine pool on võibolla kui Ameerikas esimesed paar platvormi tulid nagu välja, globaalne maht 2012 oli $20 miljonit, mis on selline naeruväärselt väike.
2013 andmed mul ei õnnestunud leida, aga Ameerika kohta olid andmed, kus 2013 USA maht oli 184 miljonit dollarit. Ja kui võrrelda siis seda näiteks 2014 mahuga, mis on 565, et see kasv ainuüks Ameerikas on olnud 2,5 korda. Need andmed pärinevad paar päeva tagasi avaldas üks USA konsultatsioonifirma nimega Mass Solution oma raporti, kus siis küsitleti kõiki tuntud kinnisvara platvorme. Meid ei küsitleti, me oleme nii väike ilmselt, aga ja siis selle põhjal siis konsolideeriti need andmed ära, et nemad ütlevad, selle aasta kinnisvara ühisrahastamise turu maht saab olema maailmas 2,5 miljardit eurot, mis on nagu jällegi kasvuna nagu väga suur. Kui me paneme ta nagu maailma kinnisvara turu konteksti, siis ta on nagu olematu. Et me räägime neid Ameerika kinnisvaraturu mahust, me räägime triljonitest dollaritest, eks, et tegelikult ta on nagu piisk meres. Aga kasvumõttes väga atraktiivne äri. Regionaalselt on välja kujunud nagu kaks üks suurt piirkonda, kus tehakse 97% nagu tehingutest, Ameerika ja Euroopa, kõik muu on nagu kaduv väike, kuigi öeldakse, et nagu Aasia ja Ladina-Ameerika ja Afrika on nagu perspektiivsed turud, aga tegelikult nii-öelda nagu turu mahumõttes ta on nagu olematu. Ja siis mida rahastatakse? Rahastatakse igasugus asju, aga siis umbes 60% rahast läheb elukondliku kinnisvarasse. Elukondliku kinnisvara alla käivad kõik korteri flipid, eramajad, arendused, lõpetades Manhattanil ehitatakse kolme pilve lõhku, et ühisrahastus abil eelarved on seal sadades miljonites dollarites. Eks, et nagu igasugus asju leiab sealt. Veerand rahast läheb äri kinnisvara ja seal on see eelkõige büroode ja kaubandus, see, nagu tootmist on vähem. Ja 17 on sinna on mixed use või segakasutusega, kus siis on nagu ooned on nagu on nagu erinevas kasutus, mille ei ole siis raporti järgi nagu mingit selgelt nagu väljandit. Suuruste järgi oma kapitali tehingud on nagu oluliselt suuremad, ehk seal hakkavad kuskil 5000 dollarist per inimene per projekt jõuvad veerand miljonini. Laenupõhiselt on ta nagu oluliselt väiksemad. Mina nagu oma selle kogemuse pealt ütleks muidugi seda, et keskmine on hästi eksitav, mediaan on nagu palju täpsem, et kui ma vaatan nagu CrowdState'i nagu toimetamisi, siis meie keskmine investeering on viimasel ajal olnud 2000 kuni 2200 eurot inimese kohta, mediaan on 500 kuni 700, mis tegelikult tähendab seda, et see on üksikud suured inimesed, panevad nagu 50 000 näiteks veerand projektist korraga täis ja siis on hästi palju sajaseid, 300 ja 500, et ma arvan, et nagu tegelikult nagu turgu annab see mediaanitunnetus annab nagu väga täpselt, palju täpsemalt seda välja. Platformi tüüpe ka siin on nagu proovitud neid jagada, eks ju. Ja siin on nagu kolm nagu laias kategoorias, eks esimesed on oma kapitali põhised investeeringud, kus siis see on kõige kiiremini kasvab valdkond, seal on Realty Mogul Kalifornias, Open Avenue Kanadas, Fundraise USA's, eks ju, meie oleme ka samamoodi, me oleme kuskil oma kapitali, laenukapitali vahe peal, et noh, kõik teevad tegelikult nagu kõike, seal on nii, et nagu see kinnisvara on ainult equity või et on ainult nagu laenupõhine, et seal nagu platformi, et leiab nagu mõlemad tüüpi tooteid. Aga kui me vaatame, eks ju, seda omakapitali põhilised investeeringuid, kõige kiiremini kasva, eks ju, seal on siis SPV-de kasutamine, omandatakse osalused arendusettevõtetes osanike lepingud ja tulu siis tekib läbi selle SPV, tekib mingisugune kasum, mis jätakse tagasi investoritele. Miinuseks on selgelt see, et seal, et sa oled nagu osanik mingisuguses mitte noteeritud olematu likviidsusega ettevõttes, või investeerimisperiood on lukus, investeerimisperiood võib olla 10 aastat, et seal siis nagu sellele leevendamiseks on hakatud looma platformi põhised järelturga, mis nagu Eesti, mina on seda finantsinspektsiooniga arutanud, et see on siuke nagu küsimärgiga, et arvate, et ma võiks võtta siis nagu väärtpaberibörsi litsentsi selle tegemiseks, et ma etsin selle täna tegemata, aga et näiteks Ameerikas või Inglismaal me näeme sellist nagu järelturga, kus seda võiks nagu teha. Laenupõhised on suhteliselt lihtned, et ütleme, meie oleme teinud, siis meil on meie 7 projektist 5 on olnud nagu siuks equity, me oleme struktureerinud need küll nagu laenudena, aga nad annavad selle nagu equity, kannavad equity riski ja annavad equity tulususte. Siis laenupõhised investeeringud, siin on siis tavaliselt laenatakse arendajale raha mingisuguse fikseeritud graafiku kokkulepitud intressiga ja eelis see, et sa saad teada, mis sul see tulus nagu on suhteliselt kindlalt. Miinus on see, et sul upside ei ole tegelikult nagu kinnisvara arendusriskid on tegelikult sul ikkagi nagu samamoodi nagu üleval, et kui projekt juhtub ebaõnnestuma, siis on nii-öelda see fikseeritud intressi kätte saamine on üsna küsitav. Me oleme teinud kaks projekti Endover kinnisvaraga ja inimestele nagu väga meeldis, et küll nagu madalamalt price itud, aga
aga nagu ülisuur huvi, nagu need veerand miljonised pakkumised märgiti täis nagu mõne tunniga, et mis on selline nagu üsna uskumatu. Ja kolmas mudel, mis on siis nagu lead generation, millest ma rääksin, siin enne räägiti ka, oli, et see on nagu pigem nagu mingi Aasia mudel, mis on tuleb regulatsioonist, kus ei lubata kinnisvara läbi platformi rahastada ja siis platformid on struktureerinud viisil, kus arendajad saavad oma kuulutuse sinna üles panna, siis kalastatakse seda huvi olemasolul viiakse arendaja ja investorid kokku, nad sõlmivad oma lepingud ja platform astub nagu sel tehingu järelt välja, et nagu miinus selles struktuuris on see, et tegelikult platformid ei tee nagu DD-d, või sellist nagu, mis siis eesti keeles on taustakontrolli või nagu ostueelset kontrolli ja tegelikult nad ei vastuta ka sellest, mis nagu peale selle diili tegemist saab, et nagu et siuke nagu suur küsimus, et tegelikult müüaks arendajatele ligipääsu mingisugusele investor community'le. Kõige huvitav osa võib-olla siuke numbri inimestele on see, et mis see varaklass nagu toodab. Et see on samamoodi jälle statistika, ma arvan, et see on 2013, et see ei ole 2014, enda eelmise aasta lõpu ühest aruandest võetud. Et kui me räägime oma kapitali põhistest investeeringutest, siis nagu keskmine tootlus 18% aasta baasil, mis on nagu väga okei, jääb 7-33 vahele. Meie projektide puhul, mis on CrowdEstate'is oleme teinud, meil on tootlusootused, meil ei ole ükski nagu exitit veel tulda, aga tänase tootlusootus on 16-40 vahel aasta baasil on, mis meil täna portfelis investeeritud nagu on. Ja laenukapitali põhised siis on 7-19 vahel, keskmine 14-25 ja siis CrowdEstate'i näidel jälle meie kaks projekti, seal on siis tootlusootused on siis fikseeritud 12-14 vahele, mis nagu üsna selgelt on seal nagu keskmine. Seadustest tegelikult nagu rääksime, et siin nagu minu seisukast, kui ma vaatan, et siis tegelikult sellist nagu otsest regulatsiooni ei ole, me peame mahutama ära ennast nendesse seadustesse, mis nagu täna nagu kuskil on. Ja ma olen nagu CrowdEstate'i toote täna nagu struktureerinud muut intressiga laenu tootele, mis annab tegelikult võimaldada edasi anda kogu equity gaini, kui seda peaks tekkima. Aga ma arvan, et kui mul võimalus oleks, ma pigem struktureeriks seda mingisuguse eelisaksja tüüpi nagu instrumentina, mis on nagu tegelikult selle asja nagu võib-olla nagu parem väljendus. Aga kui ma seda teeks, siis ma läheks nagu selgelt nagu selle Euroopa Liidu prospekti direktiivi alla nii pakkumiste arvu kui ka mingisuguste kaasatavate summade osas. Nii et, ja ma nagu sellist nagu avaliku emissiooni materjali 250 000 euro kaasamiseks ma nagu jäksa toota, et investorid ei nõus seda nagu kinni maksma. Nii et siis ma arvan, et see samas ülempiiri muutmine 2,5 või 5 miljoni euro peale nagu võib-olla tooks nagu leevendust, eelkõige võib-olla nagu equity crowdfundingus kinnisvaras piir võib nagu üsna kiiresti nagu üle minna, et me räägime siin, et kesklinna büroohoonetest, et siin 10-20 miljonit nagu equityt tõsta per hoone võib-olla üsna reaalne ja siis nagu jaitaks ka nagu see. UK on võib-olla selline kõige arenenum keskkond, sellest oli ka nagu veidi juttu, et tõin nagu paar asja välja, et ma detailidesse nagu ei lähe, aga et kui nagu Eesti mingil hetkel kaalub siis selle ühisrahastamise reguleerimist või mitte reguleerimist, siis ma arvan, et nagu sellest laenupõhise poole peal tegelikult on mitu päris üsna nagu head mõtet, mida nagu võiks nagu tagatasuks kanda, et mis mõnes mõttes nagu tagavad selle portaali või operaatori jätkusuutlikust läbi oma kapitali nõuda näiteks mingisuguse taustakontrolli protsessid, et kui nagu platform peaks nagu out of business olema, kuidas siis need nagu lepingud antakse mingi järgmisel operaatoril nagu üle. Mis seal veel oli? Mingisugune mõõdukas raporteerimiskohustuseks ja siis see vaidluste lahendamiskorm, kui ilmselt on siis see financial ombudsman või siis Eestis, ma ei tea, kas sellist nagu koht on olemas, kus siis nagu mingi vahekohtu tüüpi lahendus ilmselt, kus siis investor ja portaalipidaja või siis raha kaase saavad oma vahel nagu mingid asju selgeks vaielda. Siis teine nagu asi, mis Inglismaal on see omakapitali põhisel ühisrahastamisel on nagu rajud nagu piirangud. See on nagu hästi siuke nagu Anglo-Ameerika lähenemine. Ameerikas täpselt samamoodi sisuliselt nagu umbes 97% inimestest ei kvalifitseeru sobivaks omakapitali ühisrahastuse puhul. Mis tähendab, et seal on siis see, et sa pead olema kas siis asjatundlik investor, väga rikas investor, sul peab olema litsenseeritud finantsnõustaja või siis sa pead mingi muid kinnitusi andma, et see on nagu selline veidi nagu jaburasi, et ja see on nagu mingi asi, kus ma nagu ütleks, et see on nagu millest nagu Eesti nagu kindlasti võiks nagu hoiduda, et ma arvan, et iga inimene võiks nagu investeerida oma raha kuskile ka ettevõtete oma kapitali, et kui neil on nagu lubatud täna võtta kogu oma elusäästud, minna ärgi osa, kes osta lotopilet selle eest,
ja see on nagu riigi jaoks okei, siis ma nagu ei saa üldse aru, miks nagu ei ole nõus nagu equity investeeringuid lubata teha. Et ma ei tea, poliitikud on võib-olla arvamusel, et inimesed on rumalad ja neid tuleb oma nagu rumalusest nagu kaitsta. Samas ma olen lugenud ühte Harvardi ülikooli uuringut, kus siis uuriti nii-öelda, see oli küll Kickstarteri baasil, uuriti kultuuriprojektide edukust läbi ühisrahastused. Kas ühisrahastajad on võimelised hindama nagu potentsiaalselt kommertsedu paremini kui selline nagu kulka tüüpi komisjon ja tegelikult tuli siis välja, et selline nagu edukad ühisrahastuskampaaniad on veidi täpsemad kommertsedukuse hindajad kui nagu ekspertkomisjoni arvamus. Nii et nagu tegelikult see crowd on nagu hästi tark ja seda nagu ei maksa karta, et inimesed nagu teevad mingi lolli otsuseid. Kokkuvõtteks ma tõmbaks nagu siukse nagu küsimärkide teema. Regulatsiooni teema on siuke asi, mis nagu igalt poolt on läbi käinud. Mina vaataks seda platformide, investorite ja instrumentide lõikes, et platformide koha pealt nagu see, et kas see platformi tegevus peaks olema reguleeritud, mitte juhtkonna nõuded, kapitali nõuded, et me peame nagu silmas peame seda, et iga nõue toob kaasa mingisuguse kulu ja kas see nagu lisab investorile väärtust, et noh, see on nagu küsimärk. Samas kindlasti mingisugused mängureeglid ütleks, et võiks nagu olla, et see annaks nagu selle tööstusarule nagu selle vajaliku usaldusväärus vähemalt nagu startifaasis. Investorite sellise osaluspiiramist ma natuke rääksin, see on nagu küsimärk, mina nagu kindlasti nagu hoiduks sellest, kui see minu teha oleks. Instrumentide teema osas on minu arust nagu mure see, et Euroopa ja Eesti seaduse mõttes ükski ühisrahastusinstrument ei kvalifitseeru institutsionaalse investori jaoks kõlblikuks instrumentiks. Et kui me vaatame, kus vastupiselt Ameerikale, kus näiteks võtame see sama kinnisvara, siis see kinnisvara ühisrahastum tekkis algselt nagu tava inimeste raha konsolideerimiseks, investeerimisvõimaluste pakkumiseks. Umbes 6 kuuga närisid institutsionaalsed investorid selle mõtte nagu läbi, et see deal flow on sisuliselt tasuta kätte saadav. Ja täna, kui vaatame turul olevat raha, siis enamik rahast tuleb täna pensionifondidest, kindlustusseltsidest, investeerimisfondidest, kes kasutavad ühisrahastust oma portfeli koostamiseks. Ehk läbi selle nad saavad teha täpselt sellise kinnisvara portfeli nagu ise nagu tahavad, et nad ei pea ostama nagu valmis paketeeritud toodet. Ehk nagu siin nagu kui minu teha oleks, et ma nagu mõtleks mingisugule süsteemile, kus nagu siis ka meie kindlustusseltsid investeerimisfondid saaksid osaleda ühisrahastus nii-öelda toodete ostmisel, see lükkaks selle nagu turu mõnusalt käima ja tooks sellist nagu vaba hingamist. Finanseerimismudel aksepteeritus, see on siuke asi, millega me nüüd siis poole aasta jooksul kokku oleme puutunud, et kui kinnisvaras tavaliselt, eks ju sul on equity ja pangalaen, siis me paneme sinna vahele kinnisvara ühisrahastatud nii-öelda kapitaliallika ja see tekitab nagu pankades nagu väga palju küsimusi ja pigem nagu negatiivset hoiakut. Et noh, mis asi see on, et mingi kolhoos, et mingi 100 inimest, noh, me ei saa aru, et ma ei viitsigi nagu tegeleda, et see on nagu täiesti nagu uskumatu, et ainus, kes täna sellega nagu on, noh, viitsinud tegeleda läbinäärid on LHV, nendega me oleme, ütleme, meie viimased projekti on kõik nagu LHV-sse läinud, et nendega kuidagi nagu lihtne asja olnud ajada, et mingil hetkel nagu pangad peaksid nagu sellest aru saama, et seal rahal ei ole nagu silti küljes, kui ta on equity, siis ta ongi equity, kui ta on nagu mesanin, siis ta ongi mesanin ja seda peaks nagu vaatama läbi selle ilma selle panemata tähelepanu selle, et see tuleb 100 erineva inimesega, 1000 erineva inimesega. Siis investorkaitse, kas tänane selline nagu hoiuste tagamise fondi või investorkaitse fondi nagu printsiibid võiksid laieneda? Jälle küsimus, mina ei tea, aga see on siuke nagu mõttekoht. Siis ühtsed standardid, kui me räägime näiteks kinnisvara ühisrahastamisplatformist, siis selle nime taga võib olla nagu väga erinevad nagu ärimudelid, et mõnes mõttes see tekitab võib-olla investorites segadust, teiselt poolt see tekitab neil vajaduse nagu sellesse tootesse süveneda, mis minu arust on jällegi hea, et see teeb nende need otsuse kvaliteedi nagu paremaks, aga nagu mõttekoht, kas võiks olla mingisugune guidelines, kas või omavahel kokku lepitud, kuidas mingid asju nagu tehakse või mis mingi asi nagu tähendab. Kvaliteedi kontroll, see on see pipeline teema. Globaalselt 2/3 kinnisvara ühisrahastusplatformist teevad nagu mingil moel due diligence, 1/3 ei tee üldse, ehk paneb üles kõik nagu, mis nagu torust tuleb. Et investor võib-olla ei tee erinevate platformide puhul nagu vahet, kas see on läbinud eelanalüüsi või mitte. Siin võib-olla võiks olla mingi märgisüsteem juures, mis koos nagu tiidi materjali tegelikult, kui keegi tahab, siis saab ka ise süveneda sellest, et see asi on nagu tehtud. Eks meie teeme nagu hästi põhjaliku tiidid, et,
meie, ma arvan, meie 6 või 7 projekti jaoks me oleme läbi närinud umbes 120-130 investeerimisvõimalust, et nagu üsna vähesed jõuvad tegelikult nagu pakkumisele, jõuvad pakkumisele ainult need, milles me oleme väga, väga veendunud. Likviidsus, ehk siis järelturg, sellest natuke rääksime ka, et väga hea oleks mingisuguse järelturu nii-öelda nagu lubamine portaali keskselt kas või, et pika investeeringu teinud inimesed saaksid vajadusel nagu varajas exiti teha, ilma, et peaks sellest nagu väärtpaberibörsi litsentsi võtma ja viimaks nagu kelmused ja pettused, mida täna praktiliselt ei ole olnud. Ma olen üsna kindel, et kuskilt see kunagi nagu tuleb. Minu arust, ma ei tea, Henri, kas tead ka, aga nagu ma arvan, et nagu Kickstarteris ei ole vist ka kogu ajaloo jooksul on olnud nagu paar sellist kahtlast case, et tegelikult need nagu noh, praktiliselt ei ole, et selle vastu aitab nagu Google, LinkedIn ja Facebook, et inimesed taust, kui ei sobi, ära tee, hästi lihtne. Et, ma olen kunagi lugenud mingit keissi, kus oli, ma ei mõelda, küll Venemaalt või Ukrainast oli mingi smartwatchi projekt oli, kus projekti raha kaasamise jooksul vahetati omanike juhtkonda ja uutel ei olnud nagu mingit tausta ja siis kui raha oli koos öelda, et nagu projekti ebaõnnestus, noh, tegelikult keegi ei tea, mis seal nagu taga oli, aga seal kahtlustatakse, et seal oli nagu mingi fraud, aga noh, keegi ei tea seda, nii et selle peab nagu arvestama, et noh, et selle eest võib-olla peaks mingisuguse kaitsemehanismi välja vajalt mõtlema. Aga ma panekski siia punkti, et ma kulutasin kõik oma aja ära ja järgmise osa esine ajast ka veel 10 minutit, et siis juba piinlik. Aitäh! Kui kõik küsimuse tahab küsida, siis ma ei tea, kas praegu või pärast? Jah, võime küsida mõned, et ja aitäh Loidule, et minu arust ka uus termin tuleb, et kui crowdfundingu ettevõtte juht võiks olla siis kolhoosi esimeseki. Põhimõttes küll, jah! Aga kas on mõni küsimus? Aitäh! Et see on nii põnev teema, et siis mul on küsimus, et kas see, mis see oodatav riskimäär on, et kui tavaliselt intress kajastab seda ka riskitaset, et mis te ise näete, et noh, ma tean, et te teete taustakontrolli ja kõike sellised asju, aga mis see platvormi keskmine pankrotide määr võiks olla? No praktikas täna ei ole ühtegi sellist case, mis oleks nagu alla vett läinud, eks ju. Et tegelikult ma arvan, et see due diligence või see eelvalik, et see nagu peaks välistama selle, et noh, sul on nagu projektikesked riskid, sul on, no mida sa ei saa nagu juhtida, nagu, ütleme, nagu keskkonnast tulevad riskid, kui sa oled nagu otsustanud nagu kinnisvarasse investeerida, eks ju, siis sa pead nagu aksepteerima seda, et see majanduskeskkond näiteks on volatiilne, sul tsükkel on 8 aastat või 10 aastat, et sa pead sellega elama, eks ju. Mida sa saad nagu juhtida või vältida, on kõiki nagu arendajaga sootud riske, näiteks me vaatame, et arendajal oleks track record, ta oleks piisavalt kapitali, et oleks sellised projekte teinud näiteks 10 tükki enne, et ta oskab neid nagu teha, me oleme kindla, et ta on võimeline seda tegema. Me vaatame näiteks, kas nende müügiprognoos on nagu realistlik hinna poolest, mingi müügiperiodi pikkus, et kui sa ütled, noh, et ma ehitan maja valmis ja järgmisel päeval müün kõik korterid maha, noh, kõlab veits ebarealistlikult, et noh, et tegelikult peaks sinna panema näiteks aasta või poolteist nagu müügiperiodi. Et neid asju saab nagu juhtida. Aga kui me räägime nagu seda innastamisest, see on nagu hea küsimus, et ta, ma räägin jasku mingi 2 sõna, et kui me võtame nagu hästi nagu basic mingisuguse büroohoone, ma ei tea, Tallinna kesklinnas, eks ju, et me räägime nagu mingi 7-8% nagu netiildistest, nagu üüritootlusest, eks ju. Et kui nüüd investor läheks, ostaks selle nagu puhta equityga ära, et see on nagu see raha, mida me võiks nagu iaasta nagu cashistale nagu laiale jagada. Kui me kasutame siit nagu mingisugust mõistliku finantsvõimendust, ma arvan, et me saame selle nagu 12-15% aastas. Ja see võiks olla nagu, noh, ma nagu investoritel ütlen, et noh, see võiks sinu selline nagu guideline olla, millest sa nagu lähtud, et sul on nagu kvaliteetset üürnikega täidatud nagu maja, kus nagu selline nagu, mis toodabki sul umbes üsna madala riskiga sellist tootlust, et kui ma nüüd läheks nagu mingisugust arendust tegema, et ma küsiks nagu sellest nagu noh, plus 5-10% eks ja nagu tootlusootust juurde. Et selles mõttes mulle isiklikult näiteks see on nagu fikseeritud tulusega noh, nagu 12%-ga teha nagu arendust, noh, minust on nagu veidi nagu valesti pricedud. Aga jällegi, kui vaatan inimese seisukohast, kelle on ainus alternatiiv on 100 eurot 1%-ga hoiustada, siis tema oleks tegelikult nagu see 12 on nagu väga hea. Et see on nagu selline küsimärk, et mida mina ütleks, et, nagu, et see nagu keskpunkt ja siit nagu pigem saab nagu üles minna, võiks olla see tootlusootlus. Et, ja see peaks siis nagu port... Ei, muidugi ei ole. Täna, ma ei oska sulle täna seda numbrit öelda.
ma arvan, et see tuleb nagu see tõde selgub sul mingisuguse perioodi jooksul. Me ise loodame, et nagu sa piisavad juudil nagu lükkab selle esimese metsalain projekti nagu võimalikult kaugesse tulekusse. Tulevik, aga no see nagu välistada kindlasti ei saa. Kus on mingi muu portfell, millega saaks trendis võrrelda, et nemad pakkud samasuguseid investeeringuid tükk aega, et mis selles portfellis on olnud sellised asja? Noh, ma ei tea, kui sa võid võtta mingi kinnisvara fondi nagu portfelli, eks ju, et siin 2007 ikka läks nagu üsna palju alla vett, eks ju. Ma pigem läks nagu siis sellest, et sul nagu investeerimisperiood sai läbi ja sa olid nagu sunnitud nagu müüma, et siin nagu kaine mõistus ja siuke nagu pikk hoiak aitab nagu sellel kaasa. Ja mul sul nagu kvantitatiivset numbrit mul ei ole sul täna öelda, et kui sa seda nagu ootad, et siis ma kahjuks seda nagu ei oska sul öelda. Kas teisi küsimusi veel? Nii. Ja aitäh, mul on küsimus selle kohta, mis puudutab laenukapitali põhist investeerimist, et milline tagatiste süsteem seal kasutusel on, et tavapäraselt kinnisvara puhul on siis hüpoteek selle samale varal, et mida Crowd Estate kasutab? Me oleme täna teinud, et meie laenupõhised on ilma tagatiseta, ehk jällegi, et kui ma panen sellesse konteksti, ma tulen tagasi selle raiska on natuke aega veel, üks hetk, et kui, võtta, ma panen selle tagasi endale see külge, et siis, et kui me vaatame nagu kapitali, noh, ma ei tea, vaatame nagu esimese järjekoha hüpoteeki, siis täna on see turg, kus nagu pangad toimetavad, et seal on sul tootlus on nagu 2,5, noh, kuni võibolla 5% aastas. Et kindlasti võimalik nagu seda äri teha, minna küsima esimest järjekoha hüpoteeki, selgelt nagu tootlusootus on kuskil seal. Kui me lähme teeme mingisugust mesaniini, ehk me paigutame selle kapitali tükki kuskil oma kapitali ja selle esimese järjekoha vahele, nagu me oleme teinud näiteks Endoveriga, siis siin ma arvan, et siin on nagu sõike 10 kuni, ma ei oska, kus ülemine piir on, nagu võibolla 15 kuni 18% võiks nagu selle tükki tootlus olla, eks ju. Et ta on nagu veidi turvalisem, et sa saad oma raha enne arendajat nagu kätte, aga pärast panka, ehk nagu see eeldab seda, et nagu umbes korterelamu projektist näiteks mingi pooled korterid on ära meidud, et siis sul tekib õigus nagu välja maksele. Ja kui sa lähed nagu puhtas sekvitisse, ehk siis sa istud arendaga nagu see kõige viimases järjekohas, aga et siin on sul see nagu 15 plus, eks ju, võiks olla sul see tootlusootus. Et see on nagu kaide, kindlasti saaks, mida kõvem tagatis, seda madalam tootlus, et täna mulle tundub seda, et inimesed, kui vaadates, kuhu me oleme nagu sattunud, siis me pigem nagu teeme neid kahte, me nagu pangaga selle 2% pärast konkureerime ja hakka, et selle ei ole nagu sigalt mõtet, et pangad teevad seda nagu massiivselt laenuvõrja kindlasti nagu paremini. Aga ma arvan, et nagu see on see koht, kus see tegelik kapitali vajadus on, selle eest on võimalik nagu hästi teenida ja inimesed on nõus seda riski nagu võtma, et sa istud nagu panga järel nagu teisel järjekohal. Sa kaasa ei saa rääkida, ütleme, et mis me enda veriga tegime, meil on üsna nagu detailne, kui keegi viitsib ka veebist lugeda, see on nagu täitsa avalikult väljas ka, et leping, mis nagu lubatud ja mis on meiega kooskõlastama peame, et ta annab nagu mingisuguse kontrolli selle tegevuse üle, aga siiski me oleme nagu laenuandjad, me ei ole seal nagu osanik, et sellisel puhul, viimase versiooni puhul me oleme hästi konkreetselt osanike lepingutega, olulised otsused kõik nagu kooskõlastatakse meie või mingi teise investoriga, et me näiteks kinnitame kõik olulised kulud, mingid piirangud, müügistrateegiad, kõik asjad nagu käivad läbi, et see on nagu annab mõnes mõttes nagu palju rohkem kontrolli kui see, et aga suur tänu Loidule, tema aplausi ka. Aitäh. Ja nüüd tegelikult jõuame siis teise ettevõtte presentatsioonini ja Henri Laupmaa, kes siis ka hooandja on asutanud, siis teeb sellele loogilist jätku ja projekti nimi on Fundwise. Ja kui Loit selle viimase slaidiga näitas hästi, et ta tegeleb nii selle laenu kui ka equity suunal, siis Henri mõte on tekitada selline puhas equity keskkond ja viimasena räägib siis Siim siis jällegi ka laenu keskkonnast. Nii et üsna erinevad äri pooled, aga palun Henri. Jah, ma võtaks siis üle selle, kui Loidul oli hästi spetsiifiline case, ma võtaks natuke laiemalt tagasi nii makro või suure pildini. Ehk siis see võibolla sekundeerib natuke selle Loidu pirukas diagrammile, kus oli näha see maailma jaotus, et siin küll ei ole väga värske see infograafika, aga põhimõtteliselt ta kirjeldab ka praegust olukorda päris hästi, et see tähendab see põhiosa kõikides platformides, mis praegu olemas on Põhja-Ameerikas ja Euroopas, muu on suhteliselt marginaalne,
tõenäoliselt tekib, aga seal on kaks asja. Üks on võrguleviku küsimus ja teine on võib-olla usalduse küsimus, miks ta nii aeglaselt on levinud. Ja siis, kui laias laastus kogu selle platvormide tüüpide juurde tagasi tulla, siis et põhitüüp on endiselt on see donations reward based, mis on ütleme meie kontekstis on näiteks hooandja. Võib-olla see donation on ka mingi armastan aidata näiteks, mida Swedbank teeb. Ja siis, ja siis selle lending on siis näiteks CrowdState ja Equity on siis see case, mida me hakkame tegema. Ja selle üks oluline point veel selle levikus on see, et kui Kristjan näitas esimeses slaidis selle sellest ajagraafikus, kus oli näha see 2007-2008 langus, siis see on ka täpselt see hetk, kus kogu see crowdfundingu asi käima läks. Eks siis sel hetkel teksid esimesed suured Indiegogo või Kickstarter platformid USAs ja siis ka sellest umbes aasta hiljem ka esimesed equity siis firmade crowdfunding platformid. Aga siis, kui vaadata nüüd Euroopas ringi, siis siin lähistel on seda tüüpi asju, siin ei ole küll kõik peal, aga siin on mõned Kesk-Euroopa ja Põhja-Euroopa omad peal, näiteks Investor Soomes, Funded by Me Rootsis, Crowdcube Britis ja Investie näiteks Šveitsis. Et need on kõik väga erinevad, kuigi nad kõik tegelevad põhimõtteliselt sama tüüpi asjadega. See näiteks Funded by Me sai alguse samamoodi nagu Kickstarter, et ta tegi põhimõtteliselt loovprojekte. Ja siis ühel hetkel, kui ta oli kaks aastat tegutsenud, hakkas ta paralleelselt tegema ka firmade projekte, siis firma osalusprojekte. Crowdcube oli algus peale firmadele suunatud, aga nüüd nad on ka laienend ja läinud ka siis, mõnusest peagu nagu muutunud investeerimisfondiks ja siis seniga kõige suurem Euroopa ühisrahastusplatvorm. Siis Investie on jälle pigem ka selline väga high-end, et see on üks miinimum investment on 10 000 Šveitsi franki, mis tähendab, et see väga, väga suure kraudile suunatud ei ole. Ma ei tea, võib-olla Šveitsis on seda tüüpi kraudi rohkem, aga ühesõnaga, need on kõik väga erinevad. Greenvesting on veel eri case, on suunatud ainult sellele siis energiaprojektidele, mis on ka üks teema, mis meid huvitab. Aga siis, et ühesõnaga, et nagu näha kogu see nii-öelda põhja, ida, Euroopa osa on tühi ja siis ma arvasin, et siia sooviks väga hästi üks Fundwise nimeline platform. Ehk siis, et me suuname seda eelkõige siis Eestisse kõigepealt ja siis lähiajal ka Skandinaaviasse ja Baltikumi. Siis tuues veel neid näiteid, siis Crowdcube on siis see Briti oma, mille praeguse seisuga on neil üle 80 000 investori, kes seal on ja siis siin on näha, Ja siis nende viimase aasta kokkuvõtte, ehk siis no siin on nende hinnanka, et selle tagajärjel, selle firmade investeerimise tagajärjel on 3000 näiteks uut tööd tekinud, uut töökohta tekinud ja 131 firmad, kes eelmine aasta rahastatud said. Siis see on Fundable, mida mul seal kaardi peal ei olnud, et see Fundable on USA oma, mis on ka analoogne, et on hästi laia diapasooniga, et selles mõttes on ta sarnane sellega, mida me peame teha, et me ei taha võtta ainult ühte valdkonda näiteks kinnisvara, vaid me tahame võtta hästi laia diapasooni, et see oleks nii energiast kui nii toote disaini või tehnoloogiaprojektideni. Ja siis selle energiateema juurde võib näidata ühte sellist kaarti, mis käisin aasta lõpus Londonis ühel Renewable Energy üldse energiateemalise crowdfunding konverentsil ja siis siin on kõik ainult energiaga tegelevad platformid. Mis osad on selles mõttes samamoodi osalusplatformid, näiteks Abundance Generation British, mis tegeleb tuuleenergia projektidega. Ja siis näiteks hoopis huvitav case on Wind Centrale, mis on sealt ülevalt teine, mis on Hollandi projekt või Hollandi platform. Et siis Hollandi platformi omapära on see, et ta maksab dividend energias. Ehk siis kõik need, kes on selles investeerinud nendes tuulikutesse või energiatootmiskohtadesse saavad siis sõnaga tasuta energiat. Ja siis see haakub ka sellega, et energiaühistud siis käivitusprojekt on arengufondis käimas ja energiaühistud võiks olla üks sihtgrupp, kellele ka meie oma platformi suuname. Ja siis siin on näide siis analoogsest asjast Saksamaal Greenvesting, kes ka tegeleb ainult taastuvenergiaprojektidega. Ja no siin on ka otseselt on nii-öelda tootlus on ka näidatud siis energiaühikutes, mitte ainult rahaliselt.
Ja siis praegu seisuga on Euroopa top 5, mis on värske paar päeva vana statistika. See top 5 on küll selle järgi, kes on oma statistika avaldanud, et osad ei avalda täpselt oma statistikid, nii et ei tea, kas võib-olla peaks see veel keegi kuuluma. Aga see on siis Briti Crowdcube on esimene, Seed Match Saksamaalt on teine, siis Companisto aga samuti Saksamaa Twice Seed. Ja siis nagu näha on selle, ka selle Briti Crowdcube ja selle vahel tükk tühja maad, et on neli korda suurem. Ta on ka küll kõige kauem tegutsenud ja nagu ma ütlesin, ta on lõpu, praeguse seisuga peab praktiselt nagu siuke investeerimisfondi poole vaikselt nihkunud. Siis meie plaanime teha on põhimõtteliselt analoogne, siis võib-olla siin meie lähedal oleva Investori ja siis Funded by Me'ga, ehk siis nii-öelda konverteerida oma seda crowdfundingu kogemust, mida me oleme saanud siis looprojektide ühisrahastusest siis firmade ühisrahastusse. Ja et praegu seisuga meil et siin on väike ülevaade sellest nii-öelda mudelist, kus on näha siis need firmad või firmade algprojektid, mis ühest otsast sisse tulevad, siis platformi osa, kus nad saavad oma standardlepingu ja siis võib-olla ka siis konsultatsiooni ja siis juba see avaldatud osa on see Orange platform, kus nad siis saavad tähelepanu ja raha. Ja siis hiljem saavad ka siis nii-öelda läbi meie platformi suhelda oma vahel siis investorid ja firma juhatus. Aga selline saab ta välja nägema, et ma veel praegu kahjuks live-saiti näidata ei saa, et sellega läheb meil veel mõned nädalad aega, aga me praegu käime läbi erinevaid pilootprojekte, kes siis on huvitatud olema esimesed selles. Selline näiteks näeb välja üks ühe projekti investeerimis omade. Aga ühesõnaga, et kompenseerida aega, siis et mitte liiga kaua teie aega kinni hoida, et ma ka sellega. Lepetane Funderbeam on veel üks meie koostupartner, kellega ma siis vastastiku siis üksteise projekte nii-öelda võimendame, ehk siis üksteile tähelepanu juhima. Ja siin on üks statistik slaidil lõpetseks, et see on nüüd 2013 aasta tehtud uuringu põhjal siis kogu crowdfundingu marketi suurus, siis nagu näha Põhja-Ameerika ja Euroopa domineerivad, et siis 1,6 miljardi ja 845 miljoniga. Ja siis viimane uuring ütle, pani selle eelmise aasta Euroopa summa 3 miljardit, ehk siis umbes kolmekordistus selle ajavahe jooksul. Et siis 2013 alguses kui nii praegu see. Nii, aga ma olen sellega lõpetaks, et kui on küsimusi. Aga aitäh Hendrile. Ja enne kui ma võtan küsimused, ma kutsun juba Siim Maiveli valmistuma. Ja siis, kas teil on Hendrile mõni küsimus? Taga. Viim mikrofoni. Ja just, et sa saad kilovatt, mitte eurosid. Et see oli wind sentraale, et mis sa täpselt selle kohta tahtsid teada? Kas see on maksuvabalt ka võtta? See on hea küsimus. Minu arust see küsimus tekiski seal konverentsil ja minu arust põhimõtteliselt oli see maksuvaba siis erinevalt sellest, kui nad oleks seda maksnud eurodes välja. Aga ma soovitan sul vaadata, Vintsentraalel on selle kohta mingi pikem dokumenti pulla oma saidil üleval, et vaata seda. Veel küsimusi? See toimub EVK ülekandana või siis väärtpaberikonto ülekandana. Välisinvestorite puhul see on küsimus, et me praegu seisuga eeldame, et kõik investorid, kes seda teevad, omavad ID-kaarti ja seda EVK väärtpaberikontot siin. Ehk siis kui nad tulevad näiteks oma välis seda ID-et tegema, siis nad tulevad ühe korra vähemalt siit läbi, et seda kätte saada, mis tähendab, nad saavad teha ka oma konto. Ja siis me praegu ei ole selle sammu, et kuidas seda lihtsamaks teha neil, kellel ei ole, siis kas Eesti seda virtuaali ID-ed või kontot ei ole selle peale veel
see on järgmine step. Aga küll EVK koha pealt on üks huvitav point see, et EVK ise on ümber tegemisel, et tõenäoliselt kui EVK muutub rahvusvahelisemaks, siis muutub ka see lihtsamaks teha sellega siis vähemalt Euroopasiseselt tehinguid. Kuidas sa sellest prospektide avaliku pakkumise reeglist üle saad, et sa pakkud ikkagi ekvitit paljudele inimestele väikestes kogustes? Jah, no me praegu seisuga olemegi seda piirandu eeldanud sellega, et ta jääb selle allapoole prospekti piiri, ehk siis kõik projektid saavad olema alla 100 000. Ehk siis, jah, cirka 10-100 000. Nii, aga siin pole oli ka üks küsimus. Tere, ei olu saanud, mis teie platvormi helipära võidas kõige konkurentidega? No see, jah, seal on mitu teemat. Üks point oli see, mis Eesti eripära, mida Kristel alguses mainis, oleks just see, et me saaks kombineerida seda virtuaaliideed, ehk siis seda, et sa saad osalust omandada nii-öelda kaugelt ja lihtsalt ilma seda liikselt paperimajandust või ala notariude minemata. See on üks pool, aga teine on see, et kuna siin regioonis üldse ühtegi seda tüüpi platformi ole, siis samamoodi tegelikult Euroopas on praegu seisuga palju, rivasust ütlesid, palju üldse erinevaid seda tüüpi alternatiivfinansplatform on kõik üle 200. Eelmisel nädalal Ernst & Young koostas Cambridge ülikooliga tuli välja siis Partisoniga, kus milles oli haaratus 255 suurem platvormi ja hinnangus 85-90% siis maus. No ühesõnaga, et selles mõttes, et paljud neist on väga regionaalsed või siis teemaspetsiifilised. No ühesõnaga, no näiteks nagu Crowd Estate on ainult kinnisvara asi või nagu Wind Central on ainult energia asi. Aga selles mõttes meie üritame teha just siia regiooni suunatud, kus praegu üldse ühtegi platformi ole, siis võimalikult laia diapasooniga, siis valdkonnapõhiselt tead laia diapasooniga asja. Ja siis seal on, noh, paljudes selles on see first move advantage, et kes selle esimesen ära teeb, see on see põhitegija. See on veel mõni küsimus. Tundub vist mitte. Aga kui rääkisid, et välisinvestoritel täna kui ei ole nagu võimalust investeerida, aga välisinvestorist e-residentil juba on. Jah, põhimõtteliselt küll, aga ühesõnaga, et me sellega kaasnevalt nii-öelda propageerime seda e-residentsuse võtmist või siis vastupidi, et e-residentsuse võtmine propageerib näiteks ühe võimaliku teenuse on Fundwise. Et siin on üks hea suur võimalus. Aga järgmiseks räägime meile Siim Maivel portaalist Investli investeerimisest ühisrahastuse kaudu ettevõtete laenukapitali. Tere kõigile siis minu poolt. Proovin teha väga kiiresti ja lihtsalt. Et alustuseks ütleks, et see on võibolla kõige tõsisem happy hour, kus ma elus käinud olen. Aga äkki saame kuidagi oksamalt selle lõpu. Et Investli on ettevõtete ühisrahastusplatvorm, kus ettevõtjad, kes on praegu Eestist, saavad võtta ärilaenu teistelt inimestelt üle Euroopa. See probleem, mida me lahendame, on lihtne. Peale finantskriisi 2008. aastal on pankade laenu andmine väike ettevõtetele jäänud täpselt samale tasemele. Samal ajal, kui see on taastunud kinnisvaras, see on taastunud tarbijakrediidis. Aga majanduse mootor on jäetud sisuliselt kuivale. Teine asi, mis on toimunud, on see, et laenude andmine on kontsentreerunud maakonnakeskustesse. Ehk kui sa oled Tallinna ettevõtte või Tartu ettevõtte, siis sul on suhteliselt kergem saada laenu, kui sa oled näiteks Ida-Virumaa metsandusettevõte, kes on üks meie klientidest. Miks pangad ei anna laenu? Erinevad põhjused. Üks on see, et nagu Kristjan enne mainis, et neil ei ole nii kerge nagu innovatsiooni luua, et neil on ikkagi suhteliselt kõrged teeninduskulud. Ja näiteks siin on nagu näha, et McKinsey ja Lending Clubi uuringu järgi kuskil 7% sellest laenusummast, mille pank välja annab, läheb selle laenu teenindamisele. Ja kolmandik sellest on harukontorikulud. Et mina väike ettevõtjana, mul on täiesti ükskõik, kus see harukontor asub, peasi, et mina saan endale vajaliku rahastuse mugavalt ja lihtsalt ja siis, kui mul seda vaja on. Et meil on nagu ühel poolt on sellist IT-pärandit, teiselt poolt on sellist ärimudeli pärandit ja kolmandalt poolt on võibolla ka sellist
muud pärandit, et kuhu olla see arvukontor. Et oleks kallid ülikonnad ja palju teenindust. Ühesõnaga, et väga ratsionaalne lähenemine, kuidas me saame kulusid kokku hoida. Et kui nad... Okei, et nad kulud on küll suuremad, aga mingid ettevõtted ju saavad laenu pangast. Et kes need ettevõtted on? Et olles konsulteerinud erinevate inimestega, kes on laenupoliitikaga pankades tegelenud ja tegelikult analüüsides ka neid kliente, kes meie platformil on juba laenu võtnud, siis kui me oleme need laenud innastanud, siis keskmiselt laenu saavad pangast need ettevõtted, kelle statistiline tõenäosus, et järgmise majandusaasta jooksul võib esineda maksehäireid, on väiksem kui 2%. Ja seega nad saavad ka väga odava intressiga. Aga mis saab nendest ülejäänud ettevõtetest, kellel on pisut kõrgem risk, aga 2% on siiski väga madal risk. Et see ei tähenda, et need, kes seal 2 või 10% vahele jäävad, et neil on täiesti lootsetu äriidee. Et seda kindlasti mitte. Ehk pankadest saavad ei väga paljud need ettevõtted, kes tegelikult on krediidikõlbulikud, aga pank lihtsalt ei suuda neile laenata. Et see kogu see ülejäänud hulk ettevõtteid jääb sisuliselt teenindamata. Teisalt poolt on investorid, kellel ka ei ole väga atraktiivseid investeerimisvõimalusi. Et kui vaadata, mis pensionifondid on, see on teise samba pensionifondid Eestis, et mis nende 5 aasta keskmine tootlikkus on, siis maksimum on seal kuskil 9% juures, aga keskmine nende fondide puhul jääb kuskil 5 ümber, aga maailma keskmine pensionifondide tootlikkus on tegelikult kuskil 3,6%. Et isegi seal investeerimisvaldkonnas ei ole nii-öelda atraktiivseid tooteid, kui investeerida. Seega inimestel on raha kontol ja teiselt poolt ettevõtted ei saa raha. Meie viime need kokku. Esimene ettevõte, kes meilt laenu võttis, oli Sepapaja OÜ, pereäri Saaremaal, Kuressaares. Tahtsid laenu, neil oli korralik äri, rahavood, erinevad kliendid. Pank ei annud, sest neil ei olnud piisavalt tagatist. Täna nad on meilt laenu saanud, neil on uued masinad töökojas, teenindavad rohkem kliente ja teevad edukalt tagasimakseid. Ehk kuidas me siis seda teeme? Et me analüüsisime seda nagu struktuuri siin, et kuidas võiks pakkuda seda odamalt. Jätsime ära harukontori ja kasutasime ära nagu viimast tehnoloogiat, et tuua see kulu laenu teenindamise kohta võimalikult madalaks, et teha see läbi see toode kätte saadamaks rohkematele ettevõtetele. Et see aitab meil läbi käia rohkem avaldusi, teha efektiivsemalt krediidiotsuseid, samas langetamata seda kvaliteeti. Et küsimus on selles, et kas see on nishiturg, kas need on need eriti riskialtid inimesed, kes iga uue tehnoloogiaga kaasa hüppavad. Eestis ilmselt küll, aga kui me vaatame Inglismaal, et siin on oluline on ka eristada tegelikult, kuigi see raha kaasamise vorm on sama, et inimeselt inimesele, et pangad jäetakse vahelt välja, siis seal on suur vahe tegelikult varaklassides. Et need peer-to-peer business loans on nagu see mudel, mille järgi Investli opereerib, et ettevõtetele ärilaenud. Siis on veel see crowdfunding, on siis oma kapitali otseinvesteering, mis on, millega Endri tegeleb. Ja siis on ka veel arvete faktoorimine, mis on samamoodi, et sa saad oma arved müüa allahindlusega teistele inimestele. Et kui me vaatame neid kasve, siis see on keskmiselt 5 aasta peale 170% aastas. Et noh, see on alati suhteline, et sul võib olla, noh, kui mul on eile oli üks klient ja täna on 2 klienti, et siis mul on 100% kasv, et siis see ei ole nagu eriti märkimisväärne. Aga täna antakse 19% väike ettevõtete laenudest Inglismaal juba nendel platformidel. 6 kuiselt. Ehk kuskil 90 miljoni eest 6. See ei ole enam nishitoode. See on saamas reaalsuseks. Ja see on see ka, millega meie nii-öelda välja tuleme. Me alles tulime turule Eestis paar kuud tagasi. Alustasime müügiga esisemalt võib-olla detsembris, jaanuaris. Saime investorite poole väga hästi tööle. Nüüd otsime väga hea kvaliteediga laenupakkumisi, et nende investorite nii-öelda, et neile häid pakkumisi tuua.
ja Stig on väga rahul. Küsimusi? Stig on see esimene ettevõtja. Et ma regulatiivse poole pealt, et see on hästi pop teema kõigile meeldivad seadused, siis me ei ole reguleeritud Eesti seaduste järgi. Me oleme, jah, ma parem vastan küsimustele, mis on nagu teid huvitavad. Okei, et me ei ole reguleeritud, aga me oleme oma protsessid tegelikult, me tahtsime alguses tulla Inglismaal turule, me ehitasime oma protsessid ja need vastavuskontrollid üles tegelikult Inglismaa kohaliku õigusandluse järgi. Ja nii-öelda meie laienemisplaanis on ka minna seal selle turule ja me juba nii-öelda vastame vähemalt enda arusaamise järgi nende protsessidele seal. Jah. Okei, okay, aitäh. Kas on siin mul küsimus? Käsi püsti, kohe tule. Ja tervist, et kuidas te neid ettevõtteid selekteerite, millised on laenu miinimum, maksimum määrad, kuidas te hinnastate neid laene ja kuidas te teete taustakontrolli laenate poolt? Väga head küsimused kõik. Kõigepealt, kuidas me teeme taustakontrolli? Ja noh, taustakontroll on see, et me välistame nii-öelda sellised kahtlased skeemid ja nii-öelda potentsiaalsed pettused. Seal on mitmeid erinevaid asju, mis me teeme. Et kui Loit rääkis ennem, et osa platvorme on sellised, mis taustakontrolli ja kõiki neid asju ei tee, et siis see on meie nii-öelda tuumväärtus. See on see, mida me tegelikult investoritele pakume. Lisaks sellel, et see on nagu kapitaliturg, kus nad saab tõsta. Jaja, ikka. Et see on lihtsalt see filosoofia, et kuidas me lähtame asjadest. Me vaatame sisuliselt, seal on nagu kolm alustala. Üks on see, me vaatame ettevõtte bilantsi, kasumiaruannet viimase kahe aasta kohta. See tähendab ka seda, et ettevõtted, kes on tegutsenud vähem kui kaks aastat, et neid me ei suuda hinnata ja seega ühesõnaga need ettevõtted, kes meil laenu taotlevad, peavad olema vähemalt kaks aastat tegutsenud. Me kontrollime need kõige viimased rahavood üle läbi pangakonto väljavõtete. Ehk probleem on see, et majandusaasta aruanded on tihti peale väga iganenud infoga, et siis me saame selle viimase olukorra päris hästi kätte. Teine suur osa on see, et me vaatame ettevõtja enda tausta, ehk millega see tegevjuht on varem tegelenud, mis on seotud ettevõtted olnud, kuidas nendele ettevõtetel on läinud, et kas seal on mingid ohumärke või hoopis väga suuri nagu boonuseid. Ja kolmas asi on see, et me vaatame siis, mis on see ärispetsiifika, kus see ettevõtte tegutseb, mis on see sektor, kes on nende kliendid ja mille jaoks see laenukapital läheb. Et see on nii-öelda kokkuvõtvalt see, mis me teeme. Ja siis need ettevõtted, laenu suurus on praegu mediaan suurus kuskil 7500 euro juures. Me eeldame, et see turu arenedes kujuneb sinna kuskile 15-20 000 juurde. Me oleme praegu hoidnud selle summa kunstlikult madalamal. Me oleme öelnud osa ettevõtetele, kes on tahtnud rohkem suuremat summat, et me lihtsalt ei suuda seda kaasata hetkel veel. Et pakkudes nagu väiksemaid võimalusi, saavad investorid alguses rohkem võibolla diversifitseerida ja riske maandada. Aga laen on kuskil kolmes kuus kuni kolme aastani, tagasimaksed on kuiselt ja miinimumsumma on 3000. Hinnastamine toimub, meil on statistiline mudel, mis hindab tõenäosuse, et kui suur on tõenäosus, et järgmise majandusaasta jooksul võib esineda maksehäireid. Sinna me võtame arvesse väga palju erinevaid andmepunkte. Me vaatame ettevõtte neid finantsandmeid ja ka muid tegureid. Ja siis see statistiline mudel annab siis selle tõenäosuse. Miinimum intress on 8% ja keskmine on praegu on kuskil seal 17 kuni 20 vahel. Et sealt võib olla väiksemaid ja võib olla nagu ka suuremaid. See on nüüd väljaantav intress või see on nüüd see, mis investorid saavad? See on see, mis investorid saavad. Meil on sinna teenustasu läheb otsa, seega krediidikulukuse määr on pisut suurem. See sõltub laenu pikkusest, et kui pikk meie suhe kliendiga on, et nii kaua me peame sealt seda laenu teenindama. Et see, mis me teeme, on ka see, et me mitte ainult ei tee seda pakkumist saadavaks, vaid ka kui toimuvad tagasimaksed,
siis me hoolitseme selle eest, et need tagasimaksed toimuksid õigeaegselt, suhtleme kliendiga, kui vaja. Ja investori, me esindame volikirja alusel kõik investoreid võla väljanõudmisprotsessides. Seega, et kui meil on 50 eri investoreid, iga üks ei pea minema ja nagu ise ettevõtte vastu, vaid kuna meie sellega nii kui nii tegeleme, siis me esindame neid vaikimisi nagu kõiki koos. Tere, et kas te selle raha korjate kokku enda kontole või kasutate mõnda escrow teenust? Me teeme seda hetkel enda kontole, et see on nagu see makse siire, et see läheb sihtotstarbeliselt ainult selle investeeringu tegemiseks. Kas see siis makseteenus osutamise alla ei lähe? Hetkel mitte. Nii, kas on Siimule veel mõni küsimus? No sellega on meie ettekannete osa lõppenud. Et tegelikult nüüd me oleme jõudnud sinna etappi, et küsimused esitada kõigile esinejatele ja samuti ka kommentaare koha pealt, kui on tekinud mõned mõtted, küsimused laiale saalile, üksteisele, siis neid võib nüüd esitada. Ja ma arvan, et see küsimuste moor võiks olla üks selline 20 minutit, vaatame, kus meil läheb, et pärast pakutakse kõigile väljas kohvi ja kooki ka, et, aga ma usun, et mõningane diskussioon oleks siiski hea. Nii et ootame arvamusi küsimusi. Kas see, ma küsiks ise võib-olla alustuseks. Palju teist on investeerinud ühisrahastusplatvormidel? Aga palju teist on muidu investorid? Okei. Okay. Aga paljud on ettevõtjad? Ise? Kõik on samad inimesed. Väga põnev. Aga panime seinale ka mõned küsimused või suunad, mis on arutelul kerkinud ja ma saan aru, et juba kuulatud on tükk aega, et aga kas on sellel suunal veel küsida osapoolt, et võib kõigest küsida, kes siin rääkisid? Ja. Et kui suur osa on mikroettevõtteid? Et kas sa mõtled seda, et kui suur on nagu erinevate ettevõtete osa, no, et suurusjärgi, et kui suured need ettevõtted on, ja. Seda võib nagu tagurpidi arutada sellest, et kui suur see laenusumma on, et palju ettevõtte võib nagu laenu võtta, aga noh, me tunneme ennast turvaliselt, kui ettevõttel on käivet rohkem kui 100 000, aga see ei välista ka nagu teisi juhtumeid. Et noh, mida suuremaks see ettevõtte läheb, seda täpsemaks see riskimudel ka tegelikult kujuneb. Et kui sul on väike ettevõtte, kellel on üks tööline, tal on kolm klienti, siis see sõltub tegelikult väga palju selle üksikese isiku riskist. Et praegu meil paar sellist ettevõtet on, aga me arvame, et see nagu läheb suuremaks siis, kui meil on ka rohkem rahapakkumist. Et noh, ettevõtete rahastusel, ilmselt Taare oleks tegelikult osanud sellest väga hästi rääkida, on see asi, et suured ettevõtted, kelle on vaja näiteks miljoni suurust investeeringut, neil on päris lihtne alustada. Neil on päris lihtne seda kaasata, sest neil on kapitaliturud, seal on võlakirjaturud, ja seal on ka pangad tegelikult, kes noh, sealt pankadel on, kuna see ühikukulu on suurem, siis seal on suurem ühik, siis nad on nagu rohkem motiveeritud sinna pühendama aega. Aga ja ka väike ettevõtetel tegelikult, kes nagu alustavad, et seal on EAS-i toetused, igasugused muud maaelu sihtasutus toetused ja nii edasi. Aga sealt edasi, et kuidas sa saad nagu, sa oled 2 aastat teinud oma äri ehitanud, sul on kliendid, sul on töötav ärimudel, aga sul ei ole nii palju tagatisi veel kogunenud, kui palju pank tahaks, et kuidas sa siis sellest nagu mätast üle saad. Et see on võib-olla see, kus meie tuleme sisse. Ja ka suuremad ettevõtted tegelikult. Seni kaua kuni sinna, noh, ma arvame, et maksimaalne suurus, mis me võiks kunagi teha, on võib-olla 500 000. Aga noh, see tuleb kõik turu kasvamisega. Kas veel arvamusi? Ei.
me ei oska seda riski hinnata, et me oleme ettevõtetele suunatud. Seda teeb tegelikult siis Pandora sisuliselt. Jah, jah. Üks teine kohalik platform, kes nüüd siis ka hiljuti raha kas. Kuidas? X-Fix. Ja no nemad tegelikult ei vii kokku, eks ju, platformina. Jah, nad annavad ise oma. Jah. Küsiks korra tagatuse koha pealt, et teie puhul ma saan aru, et laenud on täiesti tagamata. Et kui meil Loit näitas, et selline tagamata mesanin oli umbes selles samas suurusjärgus tootluses kui teil, teie laenud, siis temal oli sinna kohta vähemasti pakkuda teine järjekoht hipoteegile. Meil on, noh, tagatud on ta selles suhtes, et ettevõtte varad ikkagi kuuluvad võlanõudjatele, aga kui seal on juba pangalaen ees, siis tavaliselt pank võtab nagu selle enne ära. Aga me küsime juhatuse liikmelt isikliku käenduse. Selle käenduse suurus sõltub riskitasemest, et see võib olla 30% kuni 100%. Et praegu on olnud pigem nagu 100%. Aga tulevikus me tahame kindlasti vaadata sinna, et kui meil on, noh, ühel poolt me tahame investorite huve kaitsta, teiselt poolt me tahame ettevõtjate jaoks selle intressi määra nagu alla poole tuua. Et kas me saame näiteks teha kunagi nii, et keegi kolmas kindlustab näiteks selle laenu. Et me praegu uurime neid mudeleid. Aga Eestis kahjuks see nagu omaette diskussioon võibolla ei ole otseselt seotud ühisrahastusega, aga selle äritegevusega siiski on probleem see, et meil võla väljanõudmisprotsess operatiivselt on ta nagu efektiivne, aga ühe euro kohta ei saada kuigi palju keskmiselt ettevõttes kätte. Et see on oluliselt kehvem kui teistes riikides. Et seega on läinud väga paljud inimesed, kes tegelikult turul on seda meelt, et tavaliselt ettevõtluses on piiratud vastutuse printsiip. Et soosida siis seda, et ettevõtjad võtaksid riske, et kui üks ettevõtte ebaõnnestub, et siis nad et kogu nende elu ei läheks nagu koos sellega põhja. Et siis nad saavad alustada uue ettevõtte. Et seal on nagu omad plussid ja miinused. Teine, aga mis meil on nagu toimunud, on see, et osaühingu järgi meil on tegelikult piiratud vastutuse printsiip ka, aga reaalsuses on see, et täna, kui mina lähen võtan raamatupidamisteenust oma ettevõttele, siis minu raamatupidaja nõuab minult isiklikku käendust selle 200 euro jaoks. Ehk turul kõik olijad on praegu küsivad isiklikku vastutust, mis on, see ei pruugi olla ainult halb asi. Aga see, ja see ei ole ka nagu võibolla üdinist hea asi. See on nagu diskussiooni koht, et kas me tahame sellest piiratud vastutuse printsiibist loobuda. Noh, faktiliselt me oleme tegelikult loobunud paljud ettevõtete jaoks. Et seal on ka omad plussid, aga siis see tähendab seda, et ettevõtjad ilmselt ei innoveeri nii palju ja ei võta neid riske tulevikus. Õsnaga, lihtne vastus on, et jah, meil on tagatis. Jah. Ma küsiks selle viimase küsimuse, mis on ekraanile ka pandud, et kuidas riik peaks seda turgu edendama ja kas mingisuguse õigusliku raamistiku ja õiguskindluse tekitamine, et kas see pigem oleks hea ja looks usaldusväärdust või te pigem tunnete, et see on oht, et jälle reguleeritakse üle? Ma arvan, et riik on tegelikult päris palju juba teinud. Küll mitte oluliselt neid ettevõtteid puudutavalt, mis on täna siin ette kannud, aga võibolla turumahust kõige suuremat osa esindavad, siis, kes on siis Pandora oma raha ja Manisen, kes pakuvad tarbijakrediiti. Ehk seal on nende tegevus, et neil on vaja sellist registreeringut või tegevusluba, siis, mis kohustab neid siis ka raporteerima mingisugusel kujul, ja ka, et neil oleks need sisemised protsessid paigas. Et see on tarbijakrediidi pakkujatele mõeldud. Ettevõtete puhul seda otseselt seaduses ei ole, tuleb see direktiiv ilmselt mingisugune hetk, aga seni kaua, jah, me nagu otseselt reguleeritud, meil tegevuslitsentsi kui sellist nagu vaja ei ole. Tegelikult siin ongi oluline vahe ka selles, et nii-öelda laenude oma nii-öelda ühisrahastuse puhul see regulatsioon on võibolla veidi täna nagu palju rohkem lubav. Ja siis kui me läheme equity poole või seal oma kapitali poole, siis seal on nagu keerulisem selles raamis teha. Ma ei tea, kas Loit või Henri tahate ka kommenteerida seda? Tegelikult on mõelda see, et nii palju kui ma Finansinspektsiooni ja partneritega olen suhelt, siis nende nagu seisukoht on see, et see tore tarbija, see krediidivahendate seadus hakkab reguleerima kõiki ühisrahastusplatvorme.
ehk nagu näiteks meie oleme kapitali nõude nagu tõstsime just kapitali, et me nagu valmistume selleks, et me peame nagu registreerima ja nagu litsentsi võtma. Et kuigi selle algne seaduse algne mõte oli reguleerida SMS laenude andmist ja reklaamimist, siis tegelikult nagu pesuveega lendusid ka nagu lapsed välja, nii et ma noh selles mõttes, et meil näiteks ei ole krediidikulutuse määra või noh need on nagu täitsa absurdsed, me töötame täpselt vastupidi, kuigi me peame hakkama neid nagu nõudeid täitma, et krediidifailid ja kõik nagu rõõmud, et see lõbu tuleb nagu ilmselt läbi teha. Ma sekundeeriks eelnevatele seda mitte praegusel jutul, aga sellel, mis enne räägitud sai, et tegelikult see prospekti nõude tõstmine oleks juhtud mõistlik, et see on praeguse seisuga siin naabrites kõige madalam, et ma ei mõtle siis lõunanaabrid, et Soomet, Rootsit, et kus on see 2,5–1,5 miljonit, et mõistlik oleks seda mingil kombel tõsta, kas samal tasemele vähemalt mingi poole või miljonini. Ma ütlen võib-olla ka siis selle küsimuse juurde veel täpsustuseks, et kui oli ka arutelu see ümarlaud, mis meil oli, siis tegelikult finantsinspektsiooniga oli ka juttu sellest, et hästi oluline on see optimum leida regulatsiooniga, et kui sa liiga jäigalt reguleerid, et siis tegelikult sa paned selle äri kinni ja samas mingi regulatsioon peaks olema, et see lisab ka usaldust selle kliendi poole pealt. Nii et selle optimumi läbirääkimine võikski nüüd olla üks edasine oluline protsess, kuhu me siis kaasaks ka nii regulaatoreid kui ettevõtjaid. Üks asi, mida me arutasime, oli see, et kuidas investorite huvid on kaitstud. Et kas nad on riskides teadlikud, kas platform teavitab, avaldab piisavalt infot, et nad saaksid teha adekvaatseid otsuseid. Et ma arvan, et see on miski, mis on nagu kõige selline esmasem, et investorite jaoks. Et noh, mis on finantsinspektsiooni eesmärk on ka eelkõige investorite või tarbijate huve kaitsta siis selles küsimuses, ma arvan. Ja seal on väga palju asju tegelikult, mida ei reguleerita, aga kuna head praktikad ja standardid on juba olemas mujal maailmas, siis ega kui sa neid ei täida, siis sa ei saa nagu investorid ka kaasata. Et see ei tähenda seda, et kui seal regulatsioon ei ole, et siis kõik hakkavad nagu noh, kuidagi valesti käituma. Pigem on see, et kas seal on oht, et võib tekkida, et keegi hakkab valesti käituma ja et mis on see proportsionaalne nagu vastus sellele. Üks selle head tavade nagu reguleerimismeetod, mis me oleme tahtnud teha, on eelmine aasta asutatud selline asja nagu European Equity Crowdfunding Association, mille mõte on just koondada ainult siis equityga tegelevaid platforme üle Euroopa. Ja selle üks funksioon on siis tekitada need head tavad, kuidas me ise arvame, et seda asja peaks oma sisemiselt reguleerima või peaksime ise selle välja pakkuma. No, mida me võime ka välja pakkuda regulaatoritele, aga noh, eelkõige selle mõte on see, et meie enda huvi ei ole see, et tuleks platforme, mis oleks käituks halvasti, sellepärast et see tõmab kogu selle valdkonna mainet maha. Ja see on üks pool, no teine pool on siis kogu selle nii-öelda uurimine analüüs, et võrrelda neid eri riikide. Ja meil oleks statistiline baas, mille põhjal võrrelda, kuidas need platformeid ja kui hästi nad töötavad. Siis see oli üks pool, teine pool oli veel, aga mõnes unustasin selle ära. No üks asi see, et kui me edasi läheme veel, et noh, mis on see, et kas ja kuidas riik peaks sekkuma, et kas riik sekkub või ta paneb õla alla. Et see e-residentsus on üks asi, kus on tegelikult potentsiaali ka meie jaoks. Et noh, näiteks üks võimalik variant on see, et kui me läheme uuele turule, näiteks Lätti, et siis kas Läti ettevõtte võiks ennast teha e-residentiks, mis tähendaks seda, et kogu see asjaajamine oleks väga palju efektiivsem, need lepinguid oleks võib-olla kergemini jõustatavad ja nii edasi. Et seal on nagu kohti, kus me saame kasutada ära seda, mida juba tehtud on. Aga ma arvan, et see on noh, suur noh, initsiatiiv peab ikkagi tulema nagu erasektorist. Et pigem on see, et kui noh, läheb midagi viltu või valesti, et siis tuleb see nagu õigeks teha. Aga jah. Ma arvan, et riik on teinud palju, aga see on väga tore, et me koos käime ja nagu seda ühist suunda näeme seal. Just, ma tegelikult tahtsingi, kohe võtame selle küsimuse ka, ma tahtsingi selle sama nagu mõõtme sisse tuua, et siim jõudis must juba poole sammuga vähemalt ette. et kui me räägime sellest, et seda crowdfundingu turu arengut, arengu seisukohast on oluline, et see loodav regulatsioon või olemasolev regulatsioon siis oleks selline, mis siis noh, ei takistaks nende platvormidel tekkimiste kasvamist ja samas ka pakuks need investoritele piisavalt kaitset, et noh, me räägime nagu sellest poolest, et noh, riik ei peaks nagu siis väga nagu piirama seda kuidagi turu arengut, aga teisest küljest on just see küsimus, et kas riik peaks hoopis sellele rohkem nagu õlga alla panema. Et Euroopas on riikide näited, kus on riik siis
ise toetanud investeerinud nende platvormide ja turu tekkimisse ja samas on viidud ka läbi väga suuri selliseid meedia- ja teavituskampaaniaid, et noh, ongi, et ei aeta seda crowdfundingut segamini kiirlaenudega ja teiste asjadega ja samas inimesed saavad oma riskidest ja ka oodatavast tootusest nagu mõistlikult aru. Aga jah, ma seda vist küsimusena praegu ei tekita, ma lihtsalt panin kommentaarin ja küsimuseks annan mikrofoni nüüd. Tere! Mul on tegelikult küsimus kõikidele platvormi inimestele, et räägite hästi palju inimestest ja nii-öelda siis füüsilistest isikutest, et aga kas see platvorm on ikkagi mõeldud ka juriidilistele isikutele ja kuidas näiteks täna teie platvormides, kellel on juba tegutsevad platvormid, see jaotub, et palju on nagu eraisikust investoreid ja palju on nii-öelda siis ettevõtteid, kes läbi teie platvormi investeerivad? Ma räägin siis nagu CrowdEstate'i näitel, et meil on täna üks 2700 kasutajat, nendest 500 investeerivad projektipõhiselt umbes kolmandik investoreid igas projektis on läbi firmade, kaks kolmandiku on eraisikud, rahalises mõõtmes on täpselt vastupidi, et kaks kolmandiku rahast tuleb läbi firmade, üks kolmandiks nagu eraisikutelt, siuke nagu. Aga noh, ütleme, et need ei ole nagu selles, et need on pigem siis nagu selliste inimeste oma raha valitsemise osaühingud, et need ei ole nagu mingid tootmisettevõtted või nad on ikkagi nagu investeerimisfirmad. Oh, mul tuli tegelikult üks idee, mis üks klient pakkus selle meil välja, et kas oleks võimalik viia näiteks ühisrahastuskonto investeerimiskonto alla maksumõttes, et sa ei pea iga aastaselt välja maksma, aga kui nii-öelda kui sa sealt raha välja võtad, et siis sa maksad nagu seda tulumaksu. Et kas Inglismaal ja USA's näiteks on ühisrahastus on, Inglismaal on see investeerimiskonto printsiip rakendatud, see tulumaksu edasi lükkamine. Ameerikas saad seda kasutada oma selle pensioni nagu see 401k ja nendes skeemides nagu ühisrahastus instrumentid nagu sobivad väga hästi, et tegelikult sa võiksid ka noh, mingite lahedate ettevõtte equityt nagu oma pensionikontole panna või mingit laenubisnissit või kinnisvaraportfelli ehitada, et see oleks nagu tegelikult väga okei. Et ma arvan ka, et kui... Tänas ei ole reaalne, aga... Nagu mõte on õhku visata, et kui me vaatame nagu kolme aasta pärast, kus see võiks olla, et tegelikult noh, see võiks olla üks nagu... Ta ei ole nagu mingil moel nagu erinev nagu traditsioonilisest investeerimisfondist või mingi aktsiakauplemisest tegelikult. Just täna mulle on nagu mulje jäänud, nii palju kui me regulaatoritel kohtunud oleme, et nad pigem nagu on hästi nagu avatud selles suhtes, et ja nad, noh, nad ei näita üles nagu väga suurt initsiatiivi, et see peaks nagu üle reguleeritud olema, et ma arvan, et selline nagu mõistlik registration võibolla nagu selline tavalise mingi juhtkonna omanike taustakontroll, mis nagu tuleb nagu olemasest keskkonnast, et seda on nagu üsna lihtne ja odav nagu teha, et thank you.
Selle üks point, mis ma veel juurde tooks, on see läbipaistvuse asi, et tegelikult isenesest see oma loomu poolest on see juba oluliselt läbipaistvum kui enamus muid investeerimisasju. Et noh, kui seda nagu seda joont kuidagi hoida või seda ka läbi võib-olla regulatsiooni või mingite meetodite parandada, siis see ka hoiab ära selle kuritarvituse, tähendab, et need firmad ei kuritarvita seda. Et noh, näiteks sama see Creative Crowdfunding koha pealt on see, et praktiliselt on väga vähe teadaolevaid. Case, kus keegi on teinud oma projekti ja lihtsalt tahtnud nii-öelda võtta raha ja joosta, sellepärast, et seal on väga suur, noh, sa teed seda väga avalikult, sa teed seda tuhandete inimeste või 100 000 inimeste silme ees ja sa jääd väga lolli olukorda sellega. Et noh, et ütleme, fraud on oluliselt mõnusam teha kuidagi salaja. Et selles mõttes see ei ole väga hea platform selle tegemiseks. Et mis tähendab, et seal on iseenesest nagu see ühiskondlik kontroll sees, eks, et kui sulle 100 inimest nagu isiklikult otsa vaatavad ja küsivad, kuidas on, et no siis see on suhteliselt hea kontroll. Et no see kehtib tõenäoliselt ka firmade puhul, mitte ainult selle puhul. No, me oleme omalt poolt nagu lubanud, et me nagu disclosime ikkagi nagu kogu selle, mis puudutas kinnisvara arendust, et kogu selle äri ja plaani, et see on nagu full disclosure, nagu kogu tegevusplaan ja finantsosa ja regulaare raporteerima, et iga inimest tegelikult saab nagu trackida seda, et kuidas selle nagu plaani täitmine läheb, et ma arvan, et see on nagu ainult viis, kuidas seda nagu läbivastust nagu lageda, et see nagu vähendab kogu seda fraudiriski ja nagu pärast nagu üks küsimus iga, et noh, et kuule, miks see nii on või naa, et kui sa nagu kogu sest info väljas, siis see nagu töötab väga hästi tegelikult. Selle kohta on tegelikult investeerimiskeelmise paragrafi ja võistlikus olemas, mis ei puuduta ainult valetamist, vaid ka passiivset valetamist, et oluliselt info varjamist, et see peaks tagama selle, ma arvan, nagu lihtsam on nagu raha kaasalt teha, et kui sa nagu ikkagi, noh, meie näiteks, me oleme jätnud tegemata, me oleme päris tugev arendaja nagu projektid, kus nad on öelnud, nad ei ole valmis oma seda äriplaani nagu täielikult nagu avaldama. Me oleme nagu öelnud, et noh, aga siis juba kahju, et ma ei tee teile, et ma ise nagu ei näe nagu mingit, noh, nende hirm on see, et kui noh, näiteks see avalikus saab teada, mis Hiina on nagu maju näiteks päriselt ehitaks, keegi tuleb siis nagu läbi rääkima, et on vastu, et noh, sa poest nagu piima näed ostma, et tega sa siis nagu kauplusega läbi jääka rääkima, mis sa piima pakk kinni, et tegelikult selle oska läbi rääkimise võime on nagu väga madal, aga noh, osa nagu kardavad ja siis ma arvan, et see on see, et noh, me lihtsam on mitte teha seda, et teha seda, kus on võimalik seda infot või ikkagi nagu avalikustamist nagu taga. Nii, aga siin on üks küsimus veel. Nii, tervist, mina olen Heidi Kakko ja mul on tegelikult päris mitme teema osas küsimused ja kommentaarid, et üks, mis puudutab sellist ühisturu temaatikat, et nii Loit kui Siim tegelikult te räägite oma platformide puhul sellisest natuke lokaalsest vaatest, eks ju, et kõik need projektid, mis seni on olnud, on nii-öelda Eesti kinnisvara projekt sisuliselt Eesti investorile, et kas see ühisrahastus teie visioonis võiks olla kuidagi ühisturuga ka seotud? Et kui Euroopas on väga palju seda loogikat viimasel ajal promotud, et tegelikult meil on vaja ühtsest siseturgu Euroopas, eks, et riigi piirid erinevad maksuseadused seda kuidagi ei piiraks, et võiks olla European Economic Zone, eks ju, päriselt eksisteeriv. Et kuidas te seda näete? Et Siim, sina mainisid ka, et noh, et kõigepealt plaanisime UK's lansheerida, siis lansheerisime Eestis, eks ju, Eestis on praegu eesti keelne, eesti meelne, igale uuele turule minekuks tuleb just kui eraldi lansheerimine teha. No Henri puhul on natukene teistmoodi, aga Henrile mul on hoopis selline küsimus, et noh, ma olen sellest sinu ideest viimane aasta umbes nagu kuulnud ja neid erinevaid esitlusi näinud ja meil oli juba eelmise aasta augustis ootus, et läheb kohe tööle. Ja siia maani ei ole veel läinud, et võibolla nagu jagad natuke seda tausta, et miks see asi on nii kaua aega võtnud, ilma, et oleks reaalselt lansheerimist toimunud, et oleks saanud seal tehinguid teha, sest mulle tundub, et sinu platform vähemalt võiks olla nagu juba nii-öelda riigi piire ületav. Ja siis mul on veel küsimus, et Maris Ojamuru jooksis kõrvalt ära, aga me oleme temaga natukene seda nii-öelda social impact bondi teemat arutanud. Ja eelkõige, kui me vaatame praegu seda 100 000 euro suurust piirangut, siis olge mausad, ega 100 000 väga suuri asju teha ei saa. Väikesi saab. Noh, kinnisvarasse 100 000 on ka liiga väike panna. Et
kes võiks lobistada riigi seisukohast seda, et 100 000 piirang tõstetaks kõrgemale, et ei oleks 100 000, vaid oleks 2,5 miljonit Eestis ka, sest ilmselgelt ma näen, et see võiks tekitada siia siis huvi ka rahvusvaheliste investorite poole pealt ja rahvusvaheliste platformide poole pealt. Ja siis ka see teema, et kui meil ei ole riigi võlakirju, aga võiks olla nii-öelda oluliste sotsiaalsete probleemide lahendamiseks social impact bond, eks ju, ja millele siis riik võiks mingisuguse mõistliku minimaalse tootluse tagada juhul, kui see probleem siis aksepteeritaval tasandil lahendatakse, et siis ka selle puhul see 100 000 piirang on kindlasti liiga väike. Nii, et siis Siimule ja Loidule küsimus, et kuidas kohalikust lansheerimisest minna nii-öelda pan-European lansheerimiseni või siis ongi nii-öelda mikrorahastamine lokaalne iga kord tuleb eraldi lansheerida ja Henrile küsimus, et mis need probleemid põhilised on olnud, mis on seda protsessi nii kaua takistanud? Mina kui ma kraudit sellest tegema, et mind tegelikult huvitas, kas seda nagu ideed on üldse võimalik realiseerida, et ma tegin nagu ma täna nagu jooksin selle platvormi nagu prototiivide, et taga on nagu üsna palju käsitööd. Täna kirjutan uut versiooni, mis on nagu multi-country, multi-site ja multi-language, et me tegelikult arvan, et crowdstate'i koha pealt me nagu prooviks see aasta ühe või kaks nagu riiki nagu ära teha kuskil mujal ka. Teine on muidugi see inimese investeerimise eelistus, et ma olen kuulnud nagu, mu isiklik arvan on see, et inimene eelistab kohalik objekti. Et nagu vähemalt nagu kinnisvara puhul, et ta sõidab nagu kohale, ma olen nagu näinud seda, et kui me paneme mingi objekti üles, et võimaluse, siis nagu samal päeval seal on 20 inimest nagu aiad, aga väga mõtlike nägudega ja mõtisklevad, et huvitav, et mis asi see nagu on, eks ju. Ja siis sõidavad autoga seal kvartalis ringi ja nagu, no selgelt nagu näevad vaeva, eks ju. Et kui nüüd ma paneks Eesti inimesele välja investeerimisvõimaluse Norras ja ütleks, et jube lahe, ma olen nagu due diligence ära teinud, tegelikult see on nagu hea, tootlus selline, tootlusootsed sellised, riskid sellised, et kas sa oskad seda samamoodi hinnata, kui seda sama maja, mis sul siin nagu käega on nagu kõrval katsuda. Et see on nagu küsimärk. Samas nagu väga palju inimesed on öelnud, et kõige kõvem mõte on see, et nagu sa teed piiri üleseks, et kõik saavad igale poole investeerida. Aga ma arvan, nagu tehniliselt ma nagu lihtsalt katsetan selle ühel päeval nagu ära, et teengi nagu mõne Soome või Rootsi objekti nagu Eestis kätte saadaks vastupidi ja vaatan, kuidas läheb. Et ega muud moodi vist teada ei saa. Ma vastan, et ma näen ka edit, et see on olnud pigem äriline otsus hetkel. Kui kinnisvara toode, see struktuur on väga seotud selle kohaliku seadusandlusega, et sul on erinev struktuur, sul on laenustruktuur, sul on oma kapitalistruktuur, sul on selline metsaniin seal vahepeal, et seal on nii palju spetsiifikat, mis seda lõpp riski hinnangut nagu mõjutavad, et ma leian, et meil on palju, kuna laenutoode on väga lihtne, mina laenan sulle ja sina maksad tagasi mingi aja pärast nii palju. Et seda mudelit on palju lihtsam viia teistesse riikidesse. See, miks me seda hetkel ei ole teinud, on pigem see, et me tahame Eestis saada asjad korda, et kodus oleks asjad korras ja siis, kui me lähme järgmistele turgudele, siis me oma operatsiooni poole ja võib-olla selle statistilise ja rohkem tehnilisema krediidiriski hindamise saame hoida Eestis. Võib-olla ka osa klienditeenindusest tegelikult. Jaa. Jah, vastus sellele on jah. Ja see on, seal on veel ka see aspekt, et kui me oleme saavutanud teatud suuruse ja oletame näiteks, et sa oled investor, kellel on väga hea taust näiteks ehitusäris. Sa oskad vaadata neid väike ettevõtteid, kes tegutsevad ehitussektoris, ja sa võib-olla suudad nagu väga lihtsalt tasemel ka ise nagu lisaks teha mingisugust riskihinnangut selle põhjal, mis on. Ja siis sul ei ole investorina, sul ei ole mitte Eestis üks ehitusettevõte, vaid sul on üle Euroopa sellises nii-öelda suurusvahemikus, sellises spetsiifilises sektoris väike ettevõtted ja sa saad sealt teha oma valikuid. Aga sinna on pikk tee, et me lähme riigi kaupa, et kindlasti peab meil olema see riik, kuhu, mis ettevõtetele me pakume oma teenust. Meil peab olema seal kohalik inimene, kes need laenutaotlused üle vaatab. Et see on väga oluline asi. Aga samas me ei ole piiratud regulatiivse poole pealt nii palju, kui võib-olla teised varaklassid on.
sellele esimesele Heidi punktile vastaks seda, et jah, see võiks, peaks olema rohkem ülepiiriline. Minu arust Euroopa põhiprobleem võrreldes USA-ga ongi see, et oluliselt raskem on üle, kuna regulatsioon on erinev, on üle riigipiiride raskem asju teha. Ja siis, et see võiks läbi selle crowdfundingu ühtlustada ja see meie see virtuaal ID-kaart on ka üks samm sinna poole, et seda teha või sellega seotud teenused. Aga siis teine pool, ehk siis, et miks me ikka veel laivis ei ole, on see, et kõik asjad võtavad aega kas nii kaua kui sa arvad või siis mõnevõrra rohkem. Ehk siis kõik, iga samm osutus keerulisemaks ja aega nõudumaks, kui me arvasime, on lühike vastus. Aga see juriidiline struktuur on osa arvanud keerulisemaid olnud, kuna equity ka on tegu. Ja see on üks, teine, kes me saime tehnilise arendusega alles aasta lõpus pihta hakata. Nii. Aitäh, mul on küsimusi ka, aga võibolla Heidile vastuseks iseenesest, et selle künnise teemalisenesest, mis puutab seda 100 000, et ma arvan, et me võtmete teiste riikide eeskujul kindlasti oleme valmis seda kaaluma, seda tõstmist, aga ma arvan, et see on üks selline pusletükikene kogu selles mängus tegelikult, et kui see on ka näiteks 1,5 miljonit, et siis tekivad uued teemad, nagu me siin varem ütlesime, et kui tulevad Eestisse, kui me oma keskkonna piisavalt hea, kui siia tulevad ühisrahastuspakkujad, kes võibolla ei käitu kõige eetilisemalt, ehk see viimane küsimus, et kuidas peaks riik edendama, on küsimus sellest, et mida me näeksime tegelikult, et platvormi pidajat ja investorite vaatevinklist, et kas ja millist sellist kvaliteedi templit soovitakse, et eelkõige kui see äri läheb piiri üleseks, et meil on siin näide, et kui kuskilt on saadud ka kohalik litsents, et siis see aitab hästi palju seda äri ka teistes riikides edendada, nii et mul tundub, et selline tasakaalu leidmine, et sellise või selle templi sisustamine, et see fit ja proper ja investorite kaitse oleks tasakaalus, et siin ei, et me seda üle võlli ei keeraks, et see on nagu see keskne koht ja ma arvan kindlasti, et mu isiklik seisukoht on, et seda ühisrahastust riik peaks tervikuna edendama selles võtmes, et suunata inimese rohkem investeerima just selles võtmes, kui riigi panus nii-öelda nagu pensioni maksmisel tulevikus järjest väheneb, et see oleks üks selline nii-öelda nagu see inimeste teadlikuse tõstmine oleks üks viis, mida me saaksime teha. Siin oli küsimus vahepeal veel MIFID 2 kohta. MIFID 2 on plaanis 2016 nagu rakenda rahandusministeeriumis töö sel teemal käib, nii et ma arvan, et sügisel me alus saame turuosaliste konsulteerida sel teemal, et mõnede valiku kohtade võtmes. Nii et ma arvan, et olen optimistlikult meelestatud ja ma arvan, et väga hea, et arengufond on selle teema nagu tõstatanud, et meil selline mitteformaalne ümarlaud on nagu käivitunud, et ma arvan, et sellise kvaliteedi tempi sisustamine võiks olla selline üks oluline märksõna, mida me peaksime ühes koos läbi mõtlema. Aitäh! Tausk oluline, kõige tahab siis küsida aru. Mõnevõttes, eks tõenud kopeerida seal Luxemburgi ja investeerimispondide keskune strateegiat 70, mis on tegid, et see oli siit võibolla 5-aastane nagu tubli töö, aga täna on ikkagi nagu maailmas nagu number 1 ja number 2 koht, kus seda tehakse, et nagu mitte millestki on seda mehitatud, et nüüd see on nagu täpselt selline nagu arene väri, kus täna nagu reegleid ei ole. Esimene võiks nagu need reeglid kehtestada, kui nagu mõistlikud on, et siis tekitab nende platformidel tulla nagu domiciliation nagu siia tuua. Siin tekib nagu suur õnnika nagu väga kõrge lisaväetusega töökohti, kes selle juures töötavad audiitorid, juristid, kes seal kõik nagu on, eks, et ma arvan, et see võiks nagu mingisugune täitsa sõike mõtte poeg olla. Just see on väga hea mõte ja selle nagu võibolla lisaks veel see, et noh, esimene väga hea näide on tegelikult olemas, see on Inglismaal, kus on ka kõige suurem nii-öelda turg seal teemal. Aga Inglismaa on võtnud väga, London spetsiifiliselt on võtnud väga agressiivse rolli seal, et tuua finantstehnoloogia ettevõtted sinna, sest neil on väga soodne keskkond, seal on väga palju ärisidemeid ja seal on väga palju kapitali. See on põhiline põhjus, miks inimesed, ja ka väga palju talenti. Et see on põhiline, need on põhilised põhjused, miks inimesed sinna lähevad. Et me ei saa võrrelda kapitaliga, kindlasti mitte. Meil ei ole ka võibolla sellist ajalugu väga pikka finantstehnoste pakkumisel. Aga üks valdkond, kus me saame siis konkureerida, on tehnoloogia. Et mis mina näen, on see, et Kristjan küll ütles, et kõik need uued innovaatilised ettevõtted on ka ikkagi finantsettevõtted. See on võibolla tõsi, aga ma näen, et me oleme pigem tehnoloogia ettevõtte
mis on läinud finantsvaldkonda, kui finantsettevõte, mis on tulnud tehnoloogia valdkonda. Et see on väga oluline nagu eristus ja see on ka väga oluline nagu teha vahet, et kuhu me paneme rõhu. Et me Eestis ilmselt, noh, meil ei ole lihtsalt seda kapitali siin nagu nii palju. Et kas on tehnoloogia poolt midagi, noh, nagu e-residentsus oleks, kas on mingid muid asju sellele lisaks. Et ma arvan, et oleks mõtet nagu sinna rõhku panna. Sellise positiivse noodiga võikski äkki lõpetada, et aeg hakkab otsa saama. Arengufond jätkab selle teema vedamist ja hoiab ikka kursis edusammudest, et see ei ole lihtsalt arutelu üritus, vaid pigem selgitus, kus me protsessiga oleme. Ja ma arvan, et teeme aplausi kõigile esinejatele ja ootame teie kõigile. Ja mina omalt poolt tänaksin ka kõiki, kes väga pikalt suutsid kohvipausi kiusatusele vastu panna. Kohtume nüüd seal nurgas.